Thaum lub sij hawm ntawd Ntxoov Yias kuj yog ib tug txiv zej txiv zos los yog ib tug toj xeem hais plaub hais ntug. Nws kuj yog ib tug txawj txawj neeb txawj txawj khawv koob, thiab yog ib tug saib xyuas tag nrho cov pej xeem nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Nws kuj tsa ib ob tug kwv tij Hmoob laus los ua cov txiv zej txiv zos, saib xyuas cov kwv tij pej xeem thaum lub sij hawm nws tsis nyob uas nws tawm sab nraud lawm. Ntxoov Yias kuj yog ib tug neeg muaj cuab muaj yig ua neej xws li luag tej thiab. Tab sis thaum lub sij hawm nws laus heev muaj hnub nyoog lawm, ces nws kuj ho tawm sab nraud mus pab kwv tij neej tsa Hmoob leej twg raug kev txom nyem. Ces nws mus lawm li tsheej li ib ob lub hlis nws mam li ncig rov qab los txog vaj txog tsev ib zaug xwb. Yog li no, nyob rau hauv lawv lub zos hauv thaum lub sij hawm Ntxoov Yias tsis nyob lawm, ces txawm muaj ob tug yawm yij yawm dab kiag yeej tsis yog lawm leej twg li. Ces muaj ib hnub ces tus dab laug tuaj mus saib tus yawm yij, ces tuaj nyob nyob pw tau ib ob hmos tus dab laug yuav rov qab mus tsev, ces ua cas tus yawm yij cov nyiaj cia li ploj lawm no na. Ces ub yeej tsis muaj leej twg li, tsuas yog tus dab laug thiaj li tuaj saib tus yawm yij tau ib ob hnub ntawd xwb. Mas cov nyiaj ploj no mas yuav tsum yog tus dab laug nyiag lawm xwb ntag. Ob tug yawm yij yawm dab no sib liam li no ntag na. Ces thiaj li nrov mus txog txiv zej txiv zos, mus txog rau cov coj noj coj ua. Yog li no lawv thiaj li tuaj sib hais rooj plaub no, ces thiaj li tias ub tam sim no hlob Ntxoov Yias tsis nyob lawm, nws tawm sab nraud lawm mas ntshe yuav ntev nws mam rov qab los. Tsis pom qab yuav ua li cas lawm ces cia ua li no, yog peb hais tau li cas neb yuav li ntawd no ces peb thiaj li paub nrog neb hais xwb, ho yog hais tias peb hais tag neb tsis yuav, ces saib neb puas yuav muab neb rooj plaub no ncua lawm hnub hlob Ntxoov Yias los txog, nws mam li nrog neb txiav txim. Ces ob tug yawm yij yawm dab ntawd thiaj li tias tsis tau, tej teeb meem no tshwm sim hnub no ces muab hais kom tag hnub no xwb, yeej tsis tos li. Yog li no tus txiv zos thiaj li hais tias koj tus ua yawm yij los koj yeej liam hais tias dab laug nyiag koj cov nyiaj lawm, ho koj tus ua dab laug los koj yeej tsis lees, koj yeej tsa tes tau rau saum lub ntuj hais tias koj tsis tau nyiag yawm yij cov nyiaj. Yog li no peb yuav ua dej dab rau neb haus, peb sawv daws ua pov thawj tim khawv nrog neb haus thiab, seb neb puas yuav qhov no. Ces tus yawm yij thiaj li tias kav tsij ua li nej txawj ntag. Yog tus dab laug no yeej muab kuv cov nyiaj nws tsis lees, seb nws puas ntshai tuag xwb. Ces tus dab laug los yeej khav twv ntxhias hais tias yeej meem ua li nej txawj thiab ntag. Kuv tus no yeej tsis tau nyiag cov nyiaj no mas kuv yeej tsis ntshai, tsa tes tau rau saum lub ntuj. Yog li no ob peb tug txiv zej txiv zos tsis pom qab yuav ua li cas, muab lub tswv yim no los nkawd kuj txaus siab ua li ntawd. Ces thiaj li ua tau ib tais dej dab hlawv xyab hlawv ntawv foom tsawm ib puas tsav yam. Ces thiaj li muab rau ob tug yawm yij yawm dab ntawd ib leeg haus ib pas dej dab, thiab peb tug txiv zej txiv zos ntawd los yeej nrog ob tug yawm yij yawm dab no haus cov dej dab no ua pov thawj ua tim khawv thiab. Thiaj li hais rau sawv daws hais tias peb haus cov dej dab no mas yuav muaj ploj muaj tuag, yog leej twg tsis ncaj tsis ncees, tsis dawb tsis huv, mas txhob muaj kev tu siab tom qab nawb. Ces thaum lawv haus tag cov dej dab no tiag lauj, tau plaub tsib hnub tom qab xwb, ua cas tus dab laug tuag kiag ua ntej. Hnub tom qab kiag xwb tus yawm yij tuag kiag lawv qab. Ob peb hnub tom qab ntxiv xwb peb tug txiv zej txiv zos no tuag sib law sib liag ntag. Ces ua cas cia li lam ua rau lawv tuag sib law liag li no. Ces tau ob peb hnub tom qab uas muab cov neeg no coj mus faus tag xwb ces Ntxoov Yias los txog ntua rau hauv zos. Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li tias koj txiv, koj mus lawm ntev ntev koj tsis los sai, es muaj ib qho teeb meem nyob hauv peb zos no, ob tug yawm yij yawm dab nkawd tau sib foob, sawv daws tau ua dej dab haus, mas cov neeg no cia li tuag sib law sib liag plaub tsib hnub no xwb lawv tuag tag nrho. Nyuam qhuav muab lawv coj mus faus tau ob peb hnub no xwb ces koj los txog no. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias ua cas tej teeb meem no zoo li cas tiag, ua cas yuav ua rau lawv tuag sai npaum li no? Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li hais tias koj txiv, tej teeb meem no ces yog ob tug yawm yij yawm dab, tus dab laug nyiag tus yawm yij nyiaj es nkawd sib liam sib foob li no. Ces cov txiv zej txiv zos cia li tsis pom qab ua li cas ces txawm cia li ua dej dab rau lawv sawv daws haus xwb tiag. Ces lawv cia li tuag sib law sib liag plaub tsib hnub no ces lawv cia li tuag tag nrho xwb. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Ub, tej teeb meem me tag npaum li no es ua cas cia li lam yuav ua dej dab rau sawv daws haus ua dab tsi mas? Tsis ua tiag tos kuv los txog mam li hais mas ua cas yuav maj ua luaj li? Twb tsis yog ib qho teeb meem dab tsi ne, yeej muab ncua tau kawg ua cas tsis ua siab ntev tos yuav ua li no? Yog li no tsis pom qab yuav ua li cas sawv daws kuj tuag tag lawm ces Ntxoov Yias kuj rov qab los txog vaj txog tsev, los nrog tej poj niam tej tub tej nyab lawv rov qab mus ua teb. Ces mus ua teb ib hnub tav su nrig yuav txog lub caij noj su, Ces Ntxoov Yias thiaj li hais tias, Koj niam, mus saib seb puas tau npaj su peb mus noj su. Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiab cov tub cov nyab lawv txawm mus npaj tau su ces thiaj li hais tias, Txiv, peb npaj tau su lawm los mus noj mov noj su tso. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau lawv tias, Nej mus noj ua ntej, kuv mus plob sab tim ntug zoov tid tso kuv mam los. Ces cov niam tub txawm mus rau tom lub tsev teb mus noj su lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li mus rau tim ntug teb, mas lawv nyob tom lub tsev teb no, daim teb yeej do do tag kev ces ntsia ntsoov no rau tim ntug teb mas Ntxoov Yias mas piav ua tes ua taw, cuag li yuav nrog leej twg sib ntaus, cuag li yuav nrog leej twg ua ib rooj plaub li ntag, tab sis mas ua cas tsis pom neeg li. Pom Ntxoov Yias tib leeg ua tes ua taw yoj teg yim taw tim ntug teb tid xwb. Ab, ua cas txiv twb tias txiv mus plob sab no ua cas txiv mus ua tib tug neeg zoo li ntawd tid ne? Ces ib pliag ntawd Ntxoov Yias mam li los mus nrog cov niam tub noj su rau tim lub tsev teb, ces tus tub thiaj li hais tias, Txiv, ua cas puag ta koj lam ua tib tug neeg zoo li cas puag tim ntug teb tias yog muaj xwm dab tsi na? Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus tub tias, Ub, me tub, muaj ib pab neeg los hais rau kuv hais tias ob tug yawm yij yawm dab uas nkawd tau sib foob sib liam hais tias tus dab laug nyiag cov nyiaj thiab peb tug txiv zos uas lawv tau ua dej dab haus es lawv tuag tag ntawd lawm, mas lawv qhov teeb meem qhov plaub ntug no nrov mus txog rau sab nruab yeeb, yog lawv yeej tsis txaus siab hais tsis tiav li. Yog li no lawv thiaj li muab tsib tug neeg no coj mus rau sab nruab yeeb tag lawm, es yuav kom kuv cia li mus nrog lawv txiav txim rooj plaub no nyob rau sab nruab yeeb xwb. Yog li no kuv npau taws heev li, kuv thiaj li tias ua cas lawv yuav maj coj cov neeg no mus tag npaum li es tsis cia kuv los txog tso kuv mam li ua tus txiav txim xwb. Tam sim no kuv yeej coj tsis tau kuv cov neeg rov qab los lawm, txawm yog kuv yuav mus hais rooj plaub no yeej los cov neeg los tsis tau lawm, rau qhov lawv lub cev tsis zoo lawm. Yog li no kuv thiaj li npau taws heev, kuv thiaj li nrog lawv sib cav sib ceg muaj ceem heev li nej tsis paub. Ob peb hnub tom ntej no xwb ces lawv yuav tso ob tug neeg tuaj coj kuv mus. Kuv paub hais tias kuv yuav pab tsis tau kuv cov neeg lawm, tab sis kuv mus mloog saib lawv txiav txim li cas. Ces hnub ntawd lawv sawv daws noj mov tag, lawv ua teb ib hnub tsaus ntuj, ces lawv rov qab los tsev lawm. Ces nyob rau ib lub zos mus ib nyuag ncua kev deb li ib tav su kev, ces txawm muaj ib tug nyuag tub ntsuag, muaj txiv xwb tsis muaj niam lawm. Ces los nag xuj xuav ces nws txawm ev ib lub nyuag kawm mus hlais zaub nees los pub tus txiv nees no. Ces nws txiv txawm kom nws mus hlais zaub nees los pub tus txiv nees. Yog li no tus tub ntsuag nyob rau lub zos tod ces nws txawm mus hlais zaub nees, hlais nyo hau nyes, hlais khuj khuav ces ua cas txawm hnov zoo ua li leej twg tham tham lus ne. Ces nws txawm khoov hlais hlais cov zaub nees thiab nws ho ib nyuag tig mus saib ua cas ob tug poj ntxoog me me ho plaub hau ntev ntev tab tom los sib tham nyuj nyes los ces nws tig kiag mus pom ces ua yuj, nws cia li looj hlias tam sim ntawd. Xyov yog ntshai dhau hwv lawm los xyov yog poj ntxoog muab nws mooj tam sim ntawd li lawm na. Ces nws cia li tsis nco qab hlias vau hlo ntawd ces nws hnov ces ob tug poj ntxoog los rub kiag nws sab tes, Sawv los nrog wb mus, wb coj koj mus saib peb yawg. Ces thaum ntawd ces nws cia li ua niag neeg tsis paub dab tsi li lawm ces ob tug poj ntxoog cia li coj nws lawm lauj. Coj nws mus ces mus mus tau ib ob hnub ntawd ces lawv tuaj mus nrhiav tsis tau lauj. Poj ntxoog coj nws mus nyob rau puag tom ib txoj kev ces txawm muaj ib tsob ntoo. Ces ob tug poj ntxoog tias, Koj nyob twj ywm no ib ntsis wb mam los coj koj na. Ces ob tug poj ntxoog txawm mus ces nws cia li nyob tib tug ruam ruam tsis paub dab tsi tsis paub ntab ntws qhov twg ces cia li nyob tib pob ntawd. Ces thaum Ntxoov Yias lawv rov qab los txog nram tsev ces Ntxoov Yias kuj ntxhov ntxhov siab, rau qhov tias tsib tug neeg ntawd lawv tuag tag lawm. Yog lawv rooj plaub rooj ntug no sib foob hnyav dhau hwv mus txog rau sab nruab yeeb, yog li ntawd cov neeg nyob rau sab nruab yeeb, vim hais tias lawv tau ua dej dab haus lawm, ces rooj plaub rooj ntug no mas yuav tsum tau mus xaus rau sab nruab yeeb xwb no na. Yog li ntawd cov neeg nyob rau sab nruab yeeb thiaj li tuaj muab lawv coj mus hais plaub hais ntug rau sab nruab yeeb tag lawm. Tab sis lawv cov cev nyob rau saum yaj ceeb no ces neeg tsis paub, ces neeg twb muab ua dab ua qhua muab coj mus faus tag lawm. Ces Ntxoov Yias ntxhov ntxhov siab tau ib ob hnub ntawd ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tus poj niam thiab tus tub hais tias, Hais li no rau nej na, yog hais tias kuv mus no mas ntshe kuv yuav mus ntev li ob rau peb hnub kuv mam los. Es nej nyob hauv vaj hauv tsev los nej saib vaj saib tsev kom zoo zoo, kuv mus li ob peb hnub xwb ces kuv los lawm. Ces hnub tom qab ntawd Ntxoov Yias ntxhov ntxhov siab tag kev ces nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ab koj niam, muab koj qais plaub hau los rho ob peb txoj plaub hau khi kuv tus ntiv tes rwg qab. Thaum lub sij hawm kuv mus mas kuv kuj mus txog, tab sis thaum kuv rov qab los kuv thiaj li los txog thiaj li tsis yuam kev os. Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li rub kiag qais plaub hau coj los rho kiag tau peb txoj plaub hau, coj los khi rig tsuag tsuag rau Ntxoov Yias tus ntiv tes rwg qab. Ces nyob nyob yuav tsaus ntuj ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Koj niam, ua ib qho hmo rau kuv noj, tsam ib ntsis lawv tuaj ces kuv yuav maj mus tsam tsis tau noj hmo. Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li mus ua tsuag tsuag tau ib qho hmo rau Ntxoov Yias noj tsuag tsuag tag nrho. Nyuam qhuav nkag kiag rau hauv txaj tab tom mus muab nws lub tsho loj coj los hnav hnav, ces ua cas txawm sim hnov khob khob qhov rooj. Ces Ntxoov Yias tus tub thiaj li mus qhib kiag ua cas ob tug txiv neej yawg hnav khaub ncaws dub ho sab nraum zoov ces twb tsaus tsaus ntuj lawm. Ces tus tub thiaj li tias, Txiv, lawv tuaj txog lawm sub lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, kom lawv tos tib pliag kuv hnav tsho tso. Ces Ntxoov Yias thiaj li hnav tsuag tsuag nws lub tsho loj thiab nqa kiag nws rab ntaj tawm plaws hauv txaj los mus. Tab tom yuav tshais ruam hla ntawm lub taw rooj ntawd rau sab nraum zoov, ua cas nws lub cev cia li vau nrov voog rov qab ces tus tub thiaj li txheem nkaus nws lub cev. Ces muab lub qhov rooj qos kiag rau ces muab Ntxoov Yias lub cev nqa coj rov qab los pw rau hauv txaj no zoo zoo tag kev. Ces thaum Ntxoov Yias nrog ob tug neeg ntawd mus rau sab nruab yeeb mas tshav ntuj nrig lawm li. Ces lawv mus txog rau ib lub zos kuj muaj neeg nyob nplawg ntias qab kev qaum kev, tej vaj tse kuj nyob npog lwb luas, kuj muaj tab laj raws ob sab ntug kev thiab. Ces zoo nkaus li lawv kuj mus tau ntev ntev ib hnub ces Ntxoov Yias txawm tshaib tshaib plab no na. Ces ua cas peb tuaj tau ib hnub no tshaib plab tag npaum ces xuas zog nws tej hnab ris hnab tsho ua cas kuv tsis nqa ib kis nyiaj li. Ua cas yuav maj tag npaum li kuv tsis nco qab nqa nyiaj li lawm. Yog li no ob tug tub uas coj Ntxoov Yias mus ntawd thiaj li tias, Ub, txiv hlob, koj txhob nyuaj siab, wb twb nqa nyiaj thiab. Yog tshaib plab los peb noj me ntsis su tso peb mam li mus mas. Ces ob tug tub ntawd thiaj li muaj ib tug nws muab tau ob kis nyiaj rau Ntxoov Yias. Ces lawv thiaj li yuav me ntsis su lawv noj tag ces Ntxoov Yias thiaj tias, Me tub, koj txhob nyuaj siab, kuv rov qab los mus txog tsev kuv mam li them koj na. Ces lawv txawm mus, ces lawv mus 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 txog rau ntawm ib lub nroog loj heev lauj. Ces thaum lawv nkag mus txog rau hauv lub nroog hauv, ces mus txog rau tus tswv zos ntawd ces lawv mus nkag rau hauv cov tsev hauv mas tsis paub tias yog ib co tsev kaw neeg, kaw tsiaj los muaj, kaw dab los muaj, kaw neeg los muaj, kaw tej co uas yus tsis tau pom dua saum neej no tsis tau pom dua los muaj, ho tej yam txawv txawv mas ib kem no mas kaw ib hom, ib kem no mas kaw ib hom ces saib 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 nws mus txog rau puag tom hoob kawg nkaus ces ua cas Ntxoov Yias tsib tug neeg, ob tug yawm yij yawm dab thiab peb tug tswv zos nyob tod. Ces ub, lawv nyob tib co txom txom nyem ho quaj tas zog xwb. Ces lawv thiaj tias, Ub, txiv hlob, koj tuaj txog lawm ces hais seb peb puas yuav tau rov qab lauj? Ces Ntxoov Yias quaj quaj, Ntxoov Yias thiaj tias, Ua cas nej yuav tsis txawj ua, nej yuav ua los mus txog rau qhov no? Kuv tsis paub xyov kuv puas yuav pab tau nej na, tab sis cia lawv txiav txim seb zoo li cas. Ces nyob nyob txog hnub lawv yuav hais rooj plaub ntawd ces lawv thiaj li hu Ntxoov Yias mus thiaj li tias, Ub, txiv hlob, koj yog lawv tus txiv zej txiv zos, koj yog lawv tus coj, peb hu koj tuaj txog lawm ces seb koj yuav txiav txim li cas. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Nyob rau saum neej mas kuv yog lawv tus coj, kuv paub nrog lawv txiav txim. Tiam sis tej teeb meem no lawv ua siab ntev tos tsis tau kuv, ces lawv twb xub hu nej lawm. Yog li no hnub no nej twb coj lawv los txog rau sab nruab yeeb no lawm. Nej txiav txim li cas kuv yuav li ntawd, nyaj kuv cov neeg yuav tsis tu siab. Txawm rooj plaub no kuv yuav hais yeej thiab hais tsis yeej los kuv yuav coj tsis tau kuv cov neeg rov qab nrog kuv mus lawm, rau qhov lawv lub cev saum yaj ceeb tsis nyob, tsis zoo li qub lawm. Yog li no lawv twb txaus siab cia rooj plaub no rau nej hais nyob rau nej sab nruab yeeb no lawm. Nej txiav txim siab li cas kuv txaus siab li ntawd thiab kuv cov neeg yuav tsis tu siab, hais li no rau nej paub. Ces tus txiav txim thiaj li hais tias, tus neeg ncaj ncees dawb huv ces peb yuav muab tso rau lub yias roj no. Yog nws tsis muaj kev txhaum dab tsi li ces nws lub cev cia li yuav ploj nrog lub yias roj no lawm xwb. Ho tus neeg uas muaj kev txhaum, tus neeg tsis ncaj ncees, ces nws lub cev cia li yuav khov tawg paj paug no. Ces peb yuav muab nws lub cev nqaij coj mus rau cov dab tuag tshaib tuag nqhis nyob rau tom tej nkuaj tom noj lawm xwb. Ces ub, thaum lawv txiav txim li no los mus lauj, ces Ntxoov Yias tsis pom qab yuav hais li cas, Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tsib tug neeg ntawd hais tias, kuv tuaj txog ib zaug los kuv kuj tsis paub xyov kuv puas yuav pab tau nej na, es nej txhob tu siab rau kuv, vim yog nej tsis ua siab ntev tos kuv es nej maj maj nej hu lawv lawm. Yog li no lawv thiaj li coj nej rooj plaub no coj tuaj mus txiav txim li no. Es kuv txawm hais yeej los kuv yuav coj tsis tau nej rov qab mus lawm, peb ua raws li lawv hais nyob rau lawv txoj cai nyob rau lawv sab nruab yeeb no nawb. Yog li no tus xam thiaj li hu kiag tus yawm yij mus txog ntua, nqis plhuav rau hauv lub yiam dej ua cas nrov xuav ncho kiag ib tauv nyuag pa ploj ntshis lawm. Hu kiag peb tug txiv zos mus txog ntua nqis xuav rau hauv lub yiam roj, ncho kiag ib tauv nyuag pa ploj ntshis lawm. Hu kiag tus dab laug mus nqis xuav rau lub yiam roj ua yuav tawg plij plij plej plej ho tus dab laug mas quaj qw cuag dab tsi ces tsis pom qab pab los tib pliag ntawd ces tus dab laug qhuav nkig nkuav ces thiaj li kom ob tug tub qhe tsaws tus no mus, muab tshem kiag ces coj mus tso rau puag tom chav uas muaj cov niag dab tuag tshaib ces muab pov kiag rau hauv ces huj yug dab tuag tshaib mas sib txeeb los muab niag dab laug noj tag tsis seem ib qho dab tsi li. Ces tus txiav txim thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, hais li no rau koj nawb, koj cov neeg ces koj twb tuaj txog koj twb pom hais tias peb txiav txim li cas lawm. Tus neeg ncaj ncees ces peb twb muab xa rov qab mus thawj thiab lawm es koj mus qhia rau lawv tej poj niam me nyuam, qhia rau lawv tsev neeg paub. Ho tus tsis ncaj tsis ncees ces koj twb pom hais tias peb muab raug txim, peb muab lub txim li cas rau nws lawm. Yog li no, thaum lawv coj mus ces kuj muaj ob tug neeg coj mus, tiam sis thaum lawv txiav txim tag ntawd ces ua cas Ntxoov Yias cia li rov qab los nws los ib leeg xwb ces nws txawm los los txog rau tom ib daim teb, ces txawm pom nws ib tug kwv tij tuaj ua teb. Ces txawm tias, Ub, txiv hlob, koj mus dab tsi los? Ub, twb yog kuv mus mloog lawv hais plaub los xwb os. Ces tus kwv tij txawm tias, Txiv hlob, los hauv tsev so me ntsis noj mov tso koj mam mus mas. Ces Ntxoov Yias tias, Ub, kuv twb mus tau ob peb hnub no lawm ces kuv maj maj li es tau lawm lauj, kuv yuav maj mus. Ces Ntxoov Yias txawm los dhau ntawd los, los mus txog rau ib lub hav zoov muaj ib tsob nyuag ntoo ces txawm muaj ib tug nyuam tub zaum ntawm qab ntoo quaj quaj. Ces ua cas Ntxoov Yias los los txog ntawd Ntxoov Yias txawm hnov zoo nkaus li dab tsi hu hu saum ntoo. Ces Ntxoov Yias tig saib mus rau saum ntoo, ub, ob niag poj ntxoog nce mus nyob puag saum ntoo es hu hu, Yawg, yawg, los, wb coj tau zaub tshiab tshiab mos mos tuaj tso ntawm no lawm, los noj. Ces Ntxoov Yias mloog mloog, ab, ua cas ob niag saud lam hu hu li ntawd ces nws saib saib hauv qab ntoo, ub, tus tub hauv yog ob niag poj ntxoog ntawd muab coj los tso rau qhov ntawd cuab tsov sav. Ces Ntxoov Yias mus txog ntua ntawd ces Ntxoov Yias tsawv nkaus tes, Me tub, los wb mus. Ces Ntxoov Yias cab kiag tus tub ntawd los mus ces los los ces txog ntua ntawm tus tub lawv zos ntawd ces Ntxoov Yias thiaj tias, Me tub, txog nej zos lawm ces kuv yuav mus na. Ces tus tub ntawd tso plhuav tes ces tus tub ntawd mus rau nram zos ces Ntxoov Yias txawm taug kiag txoj kev ntawd los mus. Ces thaum tus tub ntawd rov qab los mus txog rau ntawm zos ntawd no mas zoo nkaus li thaum ob tug poj ntxoog coj nws mus no ces nyob rau hauv npau suav lawm xwb. Ces Ntxoov Yias muab tus tub ntawd coj kiag los mus dhau qhov ntawd no ces ua rau nws ras dheev hauv npau suav los yog thaum ob tug poj ntxoog muab nws mooj lawm, es nws rov qab ras dheev ntawd los mus ces ub, ua cas nws zaum puag tom ib txoj kev no na. Ces nws mam nco dheev tias, Ub, yog nws tuaj mus hlais zaub nees lauj, ua cas cia li los mus nyob li no lawm no. Ces thaum ntawd ces nws mam li sawv tsees ces nws khiav khiav rov qab los mus rau puag tom nws lub zos. Yog li no, Ntxoov Yias thiaj li los mus coj tau nws tus ntsuj los mus txog tsev lawm ces nws lub cev mam li hnov meej mam li rov qab los mus tsev. Ces Ntxoov Yias thiaj li taug kev rov qab los mus, mus mus thiaj li rov qab los mus txog rau ntawm lawv lub zos. Ces nws los mus txog pom lawv lub tsev, pom tej poj niam tej tub tej nyab zaum pawg lug ntawm qhov rooj thiab nyob hauv tsev. Ces nws txawm xav zoj, Ab, lub tsev no puas yog kuv lub thiab kuv tej tub tej nyab poj niam me nyuam ne? Ces nws ntsia ntsia mus, ces pom nws tus tub tus nyab thiab poj niam hu hu tias, Txiv, koj twb los lawm los? Ces nws ntsia ntsia mus, Ab, puas yog lawv los tsis yog? Ces nws txawm tias, Yog los mas, kuv los txog ntawm no tab sis kuv tsis paub tias puas yog kuv lub tsev. Ces sawv daws hais zom zaws tias, Yog los mas, koj twb los txog lawm ces los tsev. Ces Ntxoov Yias txawm ob peb siab, Ab, puas yog kuv tsev neeg, puas yog kuv poj niam me nyuam, puas yog kuv lub tsev tiag ne? Ntshe tsis yog lauj. Ces nws txawm teb ib nyuag lo tias, Ub, kuv tuaj mus lawm tau ntau hnub es poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev tos tos kuv lawm, kuv yuav maj mus, ces kuv yuav mus lauj. Ces nws txawm lug kiag lub tsev yuav mus ces nws poj niam me nyuam hu hu tias, Txiv, koj tseem mus dab tsi na? No twb yog peb lub tsev ntag. Ces Ntxoov Yias tsim dheev los, ub, poj niam me nyuam nyob zov rawv nws lub cev, ho tsim dheev los ua cas tshaib tshaib plab thiaj li tias, Ub, koj niam, tshaib plab dhau hwv lawm, muab ib qho mov kuv noj tso. Ces thaum no tus poj niam thiaj li mus ua tsuag tsuag tau ib qho mov coj los rau Ntxoov Yias noj tag ces thiaj li mam muaj zog. Ces nyob tau ob peb hnub tom qab ntawd twb rov qab nrog poj niam me nyuam tsev neeg mus ua teb ib hnub tav su ntig, tshav kub kub thiab ces nws txawm mus zaum rau pem ib tsob nyuag qab ntoo so ib nyuag pliag ces nws txawm ib rau ntawm tsob ntoo ua cas txawm cia li dab ntub looj hlias tsaug zog lawm thiab lauj. Ces txawm muaj ib tug los npau suav rau Ntxoov Yias tias, Ub, txiv hlob, ob hnub ntawm ib kuv txais ob kis nyiaj rau koj yuav su noj no, yog koj muaj no ces koj ntxiv rov qab rau kuv no. Ces Ntxoov Yias tias, Ub, yog los me tub los tsis nco qab li lawm, hauj lwm ntau ntau thiab los laus lawm tes toob ces tsis nco qab lawm, es kuv mam li ntxiv rov qab rau koj na. Ntxoov Yias tsim dheev los, Ub, ua cas lam npau suav li no, tsis nco qab ntxiv nyiaj rov qab rau lawv lawm. Ces ua teb ib hnub ntawd tsaus ntuj rov qab los mus txog nram tsev ces Ntxoov Yias thiaj li txiav tsuag tsuag ib co nyiaj txiag xyab ntawv, tais tsuag tsuag peb lub yaij khuam ceeb khaum coj los mus hlawv kiag nraum tog tsev, them rov qab rau tus uas nws tau txais ob kis nyiaj yuav su noj ntawd. Mas zaj no kuj yog ib zaj uas tej zaum peb yeej hnov cov laus tham los yog yeej hnov cov laus piav piav tej zaj muaj ntsis zoo li no. Es kuv muab tham rau peb mloog hais tias koj yog ib tug neeg txawj txawj neeb txawj yaig txawj khawv koob. Thaum ub ces yeej muaj tej yam uas zoo li no tshwm sim los yog muaj dab muaj ntxoog, muaj cov nyob rau sab nruab yeeb lawv tuaj taij tuaj thov txog koj lub dag lub zog, los yog lawv yuav coj koj mus nrog lawv saib lawv xyuas, nrog lawv koom ua ke rau tej yam uas lawv yuav siv txog yus no na. 40 lub xyoo yav nram ntej thaum Ntxoov Yias thiab nkawd ob niam txiv tseem hluas, nkawd muaj thawj thawj tug me nyuam yog tus tub. Dhau li ntawd los mus ces nkawd txawm cia li tsis muaj ib tug me nyuam ntxiv li lawm. Thaum nkawd tus tub twb muaj 9 xyoos rau 10 xyoos, ces nws txawj txawj ntshaw kwv ntshaw tij, ntshaw ntshaw nkauj ntshaw muam. Tab sis Ntxoov Yias nkawd ob niam txiv txawm cia li yug tsis tau ib tug me nyuam tom qab ntawd ntxiv li lawm. Thaum lub sij hawm ntawd Ntxoov Yias twb dhau los ua ib tug neeg txawj txawj neeb txawj yaig txawj khawv koob, thiab nws yeej mus pab kwv tij neej tsa sab nraud. Tab sis lub sij hawm ntau tshaj plaws yog nws los nyob hauv vaj hauv tsev pab poj niam me nyuam ua liaj ua teb ua noj ua haus, tsuas yog nws tawm mus pab kwv tij neej tsa sab nraud qho zaus xwb. Ces txhua txhua hnub lawv cov niam tub mus ua teb muaj ib hnub, lawv ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj ces lawv txawm los txog tom ib tog kev, ua cas txawm ntsib ib tug tub quaj quaj taug kev tuaj. Ces Ntxoov Yias txawm nug hais tias, Me tub, ua cas koj quaj tag npaum li, koj yuav mus lawm qhov twg? Ces tus tub txawm hais tias, Txiv hlob, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, lawv tsis hlub kuv. Lawv cem cem ntaus ntaus kuv, lawv muab kuv ntiab kom khiav. Yog li no kuv thiaj li khiav tuaj mus, kuv mus muaj dab muaj tsov tom kuv lawm los kav liam, tsis muaj dab muaj tsov tom los kuv mus seb kuv puas ciaj es kuv lam mus nyob puag tom lawv tej teb, khawb lawv tej qos noj xwb. Ces Ntxoov Yias thiaj li nug hais tias, Me tub, ua li koj lub npe hu li cas thiab koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li teb hais tias, Txiv hlob, kuv lub npe hu ua Zoov no, tam sim no kuv muaj 8 xyoo lawm. Ces Ntxoov Yias ho tig mus hais rau Ntxoov Yias tus poj niam hais tias, Ab, koj niam, wb tus me tub los ntshaw ntshaw kwv ntshaw tij es niaj hnub taij kom wb yug rau nws los wb yug tsis tau li. Yog li no ntshe wb yuav tau coj tus tub no coj mus ua nws khub, coj mus ua nws ib tug kwv tij os. Ces Ntxoov Yias tus poj niam zoo siab heev, Koj txiv, wb los yug tsis tau pes tsawg tus tub thiab, coj mus hlub, coj mus ua ib tug tub los mas. Ces nkawd ob niam txiv thiab tus tub lawv sawv daws thiaj li coj tus tub ntsuag ntawd thiaj li tias, Me tub, koj nrog peb mus, es koj mus ua ib tug tub wb mam li hlub koj, coj mus ua ib tug tub ib tug kwv tij nawb mog. Ces nkawd thiaj li coj tus tub ntawd los, coj los txog tsev thiaj li muab qaib muab qe muab npua coj los hu plig ua nkawd ib tug tub, coj los ua khub nrog nkawd tus tub ua ib tug kwv, thiaj li hu zej hu zos tuaj nrog lawv koom kev noj kev haus, kom lawv sawv daws paub hais tias tus tub ntawd yog nkawd ib tug tub thiab. Ces lawv sawv daws nyob ua ke los tau ob peb lub xyoos tom qab no, tus tub Zoov no kuj yog ib tug tsim txiaj thiab mloog lus kawg nkaus li. Nkawd txib kom nws ua dab tsi los nws yeej ua tag nrho thiab yog ib tug tub nquag nquag kawg nkaus li. Ces Ntxoov Yias thiaj li pib qhia nws cov txuj ci khawv koob hwj huaj txhua yam txuj ci uas nws muaj thiab nws txawj, ces qhia rau ob tug tub, tus tub uas nws yug thiab tus tub Zoov no. Tab sis tus tub uas nws yug mas kuj tsis muaj cim xeeb zoo, kawm tsis tshua tau pes tsawg, tab sis tus tub Zoov mas yog ib tug kawm tau zoo heev li. Koj qhia tag ces nws yeej ua raws nraim, yeej ua tau raws li yus qhia. Ces Ntxoov Yias thiaj li qhia txhua yam khawv koob hwj huaj txuj ci tes taw rau tus tub Zoov no yeej txawj ib yam nkaus li Ntxoov Yias lawm thiab ntag. Nyob nyob ntau xyoo tom qab no, tus tub Zoov no kuj loj tiav txiv muaj li 22 23 xyoos, ces nws txawm mus tham tham tau ib tug hluas nkauj thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, kuv xav yuav poj niam, es kuv tham tau li ib tug ntxhais lawm, kuv xav yuav poj niam. Ces Ntxoov Yias nkawd thiaj li yuav nws tus hluas nkauj rau nws ua poj niam, thiaj li muab tus tub Zoov no daws npe laus hu ua Zoov Kav no. Ces nyob los tau ib ob lub xyoos tom qab no, tus tub Zoov Kav thiab tus nyab nkawd txawm muaj ib tug me nyuam yog ib tug tub thiab. Ces muaj ib hnub tus tub Zoov Kav no txawm mus ntes tau ib tug npua coj los tua ua ib tsum mov thov Ntxoov Yias nkawd ob niam txiv, thiaj li hais rau Ntxoov Yias nkawd hais tias, Niam thiab txiv, txawm yog neb tsis yog tus yug kuv los neb yeej zoo tam ntua li yog kuv niam kuv txiv, es kuv ua tsum mov no rau neb noj ua neb tsaug, ua neb cawm kuv txoj sia tu kuv loj hlob tiav txiv li no. Es hnub no kuv muaj cuab muaj yig muaj poj niam me nyuam, kuv tsheej ib cuab ib yig lawm. Hnub no kuv ua tsum mov no rau neb noj ua neb tsaug es kuv yuav tawm tsev kuv yuav mus nyob kuv. Txawm yog kuv yuav mus nyob deb nyob ze nyob rau qhov twg los xij, es kuv thov nco neb tus txiaj tus ntsig, neb tej txiaj ntsim kuv yuav ris, neb tej txiaj ntsha kuv yuav nqa, yuav nco ntsoov mus tag ib sim. Txawm kuv yuav mus nyob rau qhov twg es yog lwm hnub neb ib pas nqus tsis tuaj los kuv tseem yuav tuaj hlub tuaj plhws neb es neb txhob tu siab. Kuv ua tsum mov no rau neb noj yog kuv ua neb tsaug thov nco neb tus txiaj tus ntsig xwb. Ces lawv sawv daws noj tsum mov ntawd tag, ces lawv sawv daws kuj sib qawg quaj, tab sis quaj rau txoj kev zoo siab. Ces thaum noj tsum mov no tag tau ob peb hnub, ces tus tub Zoov Kav thiab tus nyab los yog nws tus poj niam, nkawd thiaj li tawm tsev thiaj li mus nyob ze rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd lawm. Ces twb nyob nyob ntau xyoo tom qab no, muaj ib hnub Ntxoov Yias thiab nws tus tub nkawd txawm mus laij hav zoov tua nqaij los noj. Ces nkawd txawm mus laij laij ib tav su los mus txog rau ntawm ib lub vos hav, ua cas hnov hav khaub nrov tsis tsis tsuag tsuag ho nti nrov pig pig poog poog li ces nkawd txawm mus xauj kiag, ua leej twg cuab hlua mag tib tug tsov mas loj tsis loj txaij nraug zeem daj rhuv xwb. Zoo nkaus li txoj kab ntawd yog kab npua teb lawv tuaj mus cuab hlua es tus tsov ntawd los mus ncaj es mag tus tsov ob txhais tes. Xyov yog nyuam qhuav mag xwb los mag ntev li lawm ces tus tsov ntawd nriaj ces tsis plam li ces nti pig pig poog poog ntawd ces Ntxoov Yias nkawd mus txog ntua ntawd ces Ntxoov Yias tus tub tias, Ub txiv, no yog tsov ntag sav, yog wb tsis muab tua nws tsam nws tom wb lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, tos tib pliag os, saib zoo zoo tso. Ces nkawd mus nyob kiag ib ncig ntawd saib mas tus tsov mas nyooj laws ho ntxi kaus nyas tshuav ya tuaj tom nkawd xwb tab sis mas muab hlua soo tau ob txhais tes rau ntawd lawm ces nti tsis tau tsis plam li ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Yog hais tias koj yog ib tug tsov uas koj txhob txwm yuav mus tom luag tej nyuj tej nees tej twm, koj txhob txwm dhau kev tom neeg xwb no mas kuv yuav muab koj tua tam sim no ntag lauj. Yog hais tias koj mloog li kuv hais no ces koj yuav tsum tau mloog twj ywm kuv yuav hais koj. Ces thaum ntawd tus tsov tsis nyooj tsis ua dab tsi li lawm, tsis ua suab li lawm ces nws txawm pliab lua ob txhais tes thiab lub pob ntseg pliab lua rau hauv av lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias tej zaum tus tsov no yog ib tug tsov zoo thiab. Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus tsov ntawd hais tias, Hais li no rau koj na, hnub no tej zaum koj dhau kev tuaj nrhiav noj nrhiav haus ntawm tej laj roob, tej hav zoov hav tsuag no koj thiaj li tuaj mus mag li no xwb, tab sis kuv yuav tso koj na, kuv tsis tua koj. Yog kuv tso koj mus lawm, hnub qab nram ntsis yog hais tias kuv tsis raug teeb meem tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los xij, tab sis yog hnub twg koj pom hais tias kuv raug teeb meem raug kev nyuaj siab ntxhov plawv, thov koj cim kuv lub ntsej lub muag zoo zoo es koj pab kuv na. Ces Ntxoov Yias xuas kiag nws rab ntaj hlais teb txoj hlua tu nrho ces tus tsov dhia tawm plaws. Tus tsov mus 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 ob peb ruam rov qab tig tig tuaj ntsia, ces tus tsov mus lawm. Ces hnub ntawd nkawd kuj tua tau me ntsis nas noog coj los rau cov niam tub noj tom tsev thiab. Dhau li ntawd los mus tib lub sij hawm tsis ntev tom qab ntawd thiab xwb ces txawm sawv ib pab neeg tua neeg na. Mas pab tua neeg no mas lawv tsuas muaj txog li tsib rau leej xwb tab sis yeej tsis muaj leej twg ua tau li cas rau lawv li, rau qhov tias lawv txhua tus yeej txawj khawv koob txawj txuj ci tes taw kawg nkaus li thiab. Mas pab tua neeg no mas lawv mus zov kev tua cov neeg uas tuaj ua lag ua luam muag ntaub muag xov, thauj nyuj thauj nees thauj nra, thiab tua cov neeg muaj nyiaj xwb no na. Dhau li ntawd los mus ces lawv ho los mus tua cov neeg muaj koob muaj npe, tua yuav suab yuav npe ntag. Mas cov tua neeg no mas nws nyob rau puag tom tej yam kev yam ncua deb deb uas neeg mus tsis txog thiab lawv yeej soj qab hais tias leej twg mus ua lag ua luam rau qhov twg los yog leej twg yog tus muaj nyiaj tshaj plaws nws yuav tawm mus rau qhov twg, ces lawv tos kev tua cov neeg no no na. Mas peb Hmoob cov niam cov txiv cov laus thaud txawm yog leej twg muaj nyiaj npaum li cas los yeej muab tso hauv tsev, thiab thaum lawv yuav tawm mus ib txoj kev mus ua liaj mus teb los yog mus saib kwv saib tij ces lawv tsuas mus lawv cov niam txiv tub lawv tsev neeg xwb. Tsis zoo li nyob rau tiam kev vam meej tam sim no es cov neeg muaj nyiaj lawv yuav tawm mus ib txoj kev twg mas yeej muaj neeg zov los nrog ncig thiab caij tsheb iav dub xwb yeej tsis pub leej twg pom li na. Thaud ces yus txawm muaj nyiaj npaum li cas los yus taug kev mus liaj mus teb, cab nyuj cab nees, yus tsev neeg mus xwb, ces luag thiaj li tos kev tua tau yus no na. Ces pab tua neeg no ces txawm tos kev tua cov neeg muag ntaub muag xov ua lag ua luam ces neeg tuag hav heev ib lub sij hawm no ces sawv daws ntshai yeej tsis tau luag mus ib txoj kev twg li. Cov yuav ua lag ua luam los yeej tsis tau luag mus, ho cov neeg muaj nyiaj es yuav tawm sab nraud los yeej ntshai ruj rwg tsam lam muaj neeg soj lawv qab tua lawv, thiab yeej tsis tau luag mus nyob deb deb nyob twj cuab li tsam ib ntsis ho lam muaj neeg tuaj muab lawv tua ces txeeb lawv tej nyiaj thiab. Thaum ub ces luag tej laus muaj nyiaj ces tsuas tso hauv tsev, tso puag tim tej ces kaum txaj tej qab txag puag tim tej kom yus tsev neeg thiaj li paub thiaj li muab tau coj los siv xwb. Ces yog tias muaj neeg tuaj tua yus ces lawv tuaj tshawb tsuag tsuag lawv nqa lawm tag xwb no na. Ces pab neeg tua neeg no ces lub sij hawm ntawd ces lawv tua tua neeg tos kev tua ces lawv kuj thauj tej nra mas ntaub xov thiab ev nyiaj lawm tas zog xwb. Ces thaum lawv tua neeg tag no lawv muab tej khoom ntawd sib faib tag ces mus yuav txog tus tod lub zos ces lawv mam li kom nws mus nws nyias mus nyias tag lawm. Txog hnub uas lawv sib teem rov qab tuaj mus sib ntsib es lawv yuav rov qab mus tua neeg ces lawv mam teem tuaj rau ib qho chaw xwb no na. Ces muaj ib hnub Ntxoov Yias txawm taug kev mus txog rau puag tim ib lub qab tsuas, ces thaum ntawd yuav tsaus ntuj lauj, lub hnub twb poob qho, hauv tej hav zoov ces yeej tsaus nyos lawm. Ces Ntxoov Yias txawm saib kiag ntawm lub qab tsuas ua cas muaj ib lub qhov cub tuag tshauv nti zoo nkaus li leej twg tuaj rauv lub qhov cub ntawd. Ib ncig ntawd mas yeej du lug mus mus los los li. Ces Ntxoov Yias txawm xav tias, Ab, ua cas muaj neeg tuaj yos hav zoov txog tej no thiab los ua cas ho muaj lub qhov cub no ne? Ces nws txawm xav tias, Ab, cia tsis txhob pw ntawm lub qab tsuas no. Ces nws txawm tsa kiag taub hau mus saib ib theem siab zog saum toj siab li ib lub ru tsev. Ces nws txawm xav tias, Ab, cia kuv mus pw theem siab zog saum toj. Ces thaum ntawd nws thiaj li nce kiag mus pw rau theem ib nyuag siab zog saum toj saud. Nyuam qhuav pw zoj ib nyuag pliag tsaus ntuj dub nciab, ces ua cas txawm hnov ib co neeg tham ntsuag qees los ntag no na. Ces yeej tham muaj lub muaj log li ib pab neeg ntag. Ces nws txawm mloog zoo zoo ua cas tham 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 los mus rau hauv lub qab tsuas lawm. Ces thaum cov neeg ntawd los txog rau hauv ces lawv txawm tias, Ub, los txog chaw lawm ces peb so tso, tag kis kaj ntug peb yuav mus qhov twg los mam li mus. Ces lawv txawm sib tham phov cuag tsi hauv ces Ntxoov Yias txawm tsa kiag taub hau saib, ub, ua cas zoo li lawv phov zom zaws ho yeej sib tham meej meej li neeg tham ntag. Ces nws txawm mloog mloog ces sawv daws thiaj li sib tham zom zaws hais tias, Ub, tsaus ntuj heev li ces peb sawv daws mus sib pab nrhiav taws los rauv thiab ua me ntsis hmo noj tso. Ib hnub no sab kawg li tshaib tshaib plab li thiab. Ces tseem tsaus ntuj ces Ntxoov Yias tsa taub hau xauj mus seb puas pom tseeb thiab mloog twj ywm. Ces lawv phov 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 ib nyuag chim tus ua dab tsi los yeej muaj yeej hnov tag li. Ces tib pliag ntawd ces lawv txawm rauv tau lub qhov cub cig loj loj ces lawv txawm los zaum ncig lub qhov cub ntawd ces Ntxoov Yias xauj mus ces ub, muaj rau tus txiv neej ho saib kiag nram hav muaj plaub tug txiv nees thiab ib tug twm. Plaub tug txiv nees ntawd mas yeej ib leeg nog ib lub nra, ho tus twm ntawd xyov lawv cab los ua dab tsi na. Ces nws txawm saib saib nws txawm, Ub, cov neeg no yog lawv mus ua lag ua luam los yog dab tsi ne? Ces nws txawm rov qab nyob twj ywm mloog saib lawv tham dab tsi ntxiv. Ces tib pliag ntawd ces lawv txawm tham hais tias, Peb txoj hauj lwm no mas ib lub hlis twg xiab 15 mas peb tuaj sib ntsib ntawm no, peb mus nrhiav hauj lwm ua tag, ces peb nyias mam rov qab mus nyias vaj nyias tsev. Ib lub hlis twg xiab 15 peb mam li rov qab tuaj sib ntsib ntawm no xwb. Ces lawv txawm muab tau ib daim ntawv muaj ib co neeg npe nyob rau ntawd, ces lawv txawm los saib saib lawv tias, Tus neeg no yog ib tug neeg ua lag ua luam tab sis peb twb muab nws ntsaig lawm, Tus no los kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj muaj koob muaj npe, tab sis peb twb ho muab nws ntsaig lawm thiab. Ces lawv txawm tham tham ob peb lub nyuag npe ntawd los mus. Ces txawm muaj ib tug hais tias, ua li tus tom ntej no es peb lub hom phiaj peb yuav muab nws ntsaig yog leej twg? Ces lawv txawm los saib lub npe, tus tom ntej no lub npe yog Ntxoov Yias na. Tus tom ntej no mas yog ib tug neeg txawj txuj ci khawv koob hwj huaj, yog ib tug neeg muaj txuj ci heev li. Mas peb coob leej lawm, peb txawj txuj ci ib yam thiab peb yuav tsis ntshai. Peb yuav muab tus no dov ua ntej thiab tso. Ces Ntxoov Yias hnov dheev li no ces Ntxoov Yias txawm xav zoj, ua cas kuv ho muaj lub npe nyob rau ntawm daim ntawv ntawd thiab kuv ho muaj kev txhaum dab tsi? Kuv ho muaj teeb meem nrog leej twg ua cas lawv ho nrhiav kuv tua thiab? Ces Ntxoov Yias thiaj li saib zoo zoo cov txiv neej ntawd mas ib leeg khi ib txoj ntaub rau ntawm caj dab no mas, thaum lub sij hawm lawv paub hais tias yuav muaj ntsis phom sij lauj no ces lawv muab daim ntaub ntawd rub npog kiag lawv lub ntsej muag lawm. Thaum lub sij hawm uas lawv paub tias tsis tshua txaus ntshai, tsis tshua phom sij lauj no ces lawv muab daim ntaub ntawd txo kiag khuam ntawm lawv lub caj dab no. Ces nws saib zoo zoo mus rau lawv txhua txhua lub ntsej muag ua cas muaj ib tug nws twb yuav paub. Ces nws txawm saib zoo zoo ua cas tus uas nws yuav paub ntawd txawm yog tus tub Zoov Kav uas thaum nws coj los tu thaum me me loj tuaj nws twb yuav poj yuav sev rau, es xav tias khiav mus qhov twg es mus ua lub neej zoo lawm ua cas nws txawm los nrog pab neeg no ua phem tua neeg ntag. Ces nws saib saib mus ces nws txawm poob siab nthav, ua cas tus tub no txawm yog tus uas yuav nrhiav kuv tua lauj? Ces nws rov qab nkaum twb ywm ces mloog lawv tham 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 ib hmos ces nws xav tias yuav li cas lauj, ua cas yus twb hlub nws tag npaum li es coj nws los tu thaum yau yau es yus qhia yus tej khawv koob txuj ci hwj huaj tes taw tag rau nws, ua cas hnub no nws txawm yog tus uas nrog lawv yuav tuaj nrhiav yus tua ntag. Ces Ntxoov Yias nyuaj siab lauj, thiaj li mloog mloog lawv tham. Ces lawv txawm sib tham zom zaws hais tias peb txoj hauj lwm no, hnub no peb ua tiav li no xwb. Tag kis kaj ntug ces peb nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev, rov qab mus pab poj niam me nyuam ua noj ua haus ua lub neej nyob li qub kom tsis txhob muaj leej twg paub li. Peb tsuas ua hauj lwm li no xwb, yog peb ua heev tshaj no tsam ho muaj neeg paub thiab. Lub sij hawm thaum peb cov no ua ke ces kuj tsis luaj twg, tab sis thaum nyias mus nyob nyias vaj nyias tsev mus pab poj niam me nyuam ua noj ua haus lawm, ces tsam luag tuaj ua phem rau yus los tsis paub na. Es cov nra no ces tag kis sawv ntxov peb mam li muab sib faib ib leeg ib qho, es nyias mam li coj mus rau nyias tej poj niam me nyuam siv na. Ces Ntxoov Yias saib saib mus rau cov nees thiab tus twm uas lawv cab los ntawd ces tib co nees thauj ntaub thauj xov thauj nyiaj nkaus xwb. Ces thiaj li xav tau tias cov no mas yuav tsum yog lawv mus tua neeg muag ntaub muag xov ua lag ua luam, txeeb lawv tej nyiaj los xwb ntag, yeej tsis yog lawv li li. Ces Ntxoov Yias ntxhov siab heev lauj. Ces hmo ntawd nws yeej pw tsis tsaug zog li, ces mloog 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 lawv tham ib hmos ces nws nkees nkees ces nws txawm tsaug zog lawm. Ces tag kis nws hnov ces twb pom kev dawb vog, kab noog twb quaj zom zaws. Ces nws mam li sawv tsees los xauj kiag hauv qab tsua, ua cas lawv twb ploj tag, lawv twb mus tag lawm. Ces Ntxoov Yias mam li nqis tsuag tsuag los mus saib ces ua yuav qhov cub twb tuag tshauv nti txias tag, lawv twb nyuam qhuav mus dhau plaws lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li saib kiag txoj lw saib lawv mus rau qhov twg lawm, ces Ntxoov Yias thiaj li caum qab ceev ceev mus saib lawv mus rau qhov twg lawm. Ces caum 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 mus tau li ib xuab moos ces mus txog ntua puag nram nplog ib daim liaj. Ces lawv tab tom cab nees ua nra zom zaws puag nram nplog daim liaj, ces Ntxoov Yias mus txog ntua ces daim liaj ntawd mas yeej dav dav, ces muaj ib tug dej ntws raws ntug liaj ntawd. Ntxoov Yias mus txog ntua ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Cov kwv tij, nej mus ua lag ua luam los? Ces lawv tig zom zaws los ces lawv txawm muab lawv daim ntaub rub kiag rov qab npog lawv lub ntsej muag ntag na. Ces lawv thiaj li tias, Ub, koj tuaj mus dab tsi? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Ub, kuv tuaj mus saib kwv tij lawv rau puag nraum zos nraud xwb. Es nej tuaj mus ua lag ua luam los cas nej cab nyuj cab nees thauj nra ntau tag npaum li no li? Ces lawv txawm tias, Yog mas, peb tuaj mus ua lag ua luam es cab cov nyuag nra ntau ntau li no tseem yuav mus ua luam lawm puag nram lawv zos. Ces lawv txawm dag li ntawd thiab thaum ntawd mas lawv sawv daws kuj looj ntsej muag tag lawm. Ces txawm muaj ib tug ntxhi kiag rau sawv daws hais tias, Tus no ces txawm yog tus Ntxoov Yias uas peb tab tom yuav nrhiav nws tua ntag. Hnub no ces zoo sij hawm uas nws tuaj thawj peb lawm ces cia li muab nws tua tam sim no xwb. Ces sawv daws rho ntaj zom zaws los ces Ntxoov Yias saib zoj cov neeg no ntshe yuav tua nws tiag tiag lauj. Ces Ntxoov Yias rho hlo nws rab ntaj thiab ces lawv sib tua ob peb teg ntawd ces Ntxoov Yias saib zoj ua cas cov no yog ib co txawj txuj ci tes taw ntshe nws yuav tua tsis yeej lawv lauj. Ntxoov Yias tig loo khiav ces muaj ib tug ya loo los nkaug teb Ntxoov Yias lub plab tshab plaws. ces Ntxoov Yias tuav rawv rab ntaj ces nws thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, koj kuj yog ib tug neeg muaj koob muaj meej muaj suab muaj npe, tab sis hnub no koj laus lawm, peb yuav tau muab koj tua pov tseg, es peb tseem hluas tseem muaj zog khov kho, peb mam li ris koj lub koob lub npe los yav tom ntej. Ces nws rho hlo nws rab ntaj, ces Ntxoov Yias thiaj li hais tias, me tub Zoov Kav, ua cas koj tsis xav txog txoj kev hlub txoj kev txom nyem thaum koj tseem yau yau kuv coj koj los tu ua kuv ib tug tub? Kuv qhia kuv tej txuj ci khawv koob tes taw, txhua tsav txhua yam kuv txawj pub rau koj tag. Kuv tsis xav tias hnub no koj yuav ua tau lub siab phem li no rau kuv, es koj yuav mus nrog pab neeg phem no tig rov qab ua phem rau kuv. Txawm yog kuv tuag hnub no lawm los koj lub neej yeej yuav tsis zoo lawm yav tom ntej. Ces thaum ntawd Ntxoov Yias sab dhau hwv ib ce muag ntha vau nrov poog rau hauv av, muaj ob tug nqa loo ntaj yuav rov qab los loos ntxiv thiab tab tom yuav txiav Ntxoov Yias caj dab. Ces Zoov Kav thiaj li tias, tau lawm, peb tsis tas yuav loos ntxiv lawm. Nws twb raug mob sab npaum li no nws txawm tsis tuag tam sim no los ib pliag xwb ces nws yeej yuav tuag. Peb cia li mus tsam ho lam muaj neeg tuaj pom thiab. Ces lawv thiaj tias, tsis tau hos, peb yuav tau muab nws tua kom tuag tso, tsam ib ntsis nws ho zoo nws ho sawv nws ho nrhiav tau peb thiab. Yog li no Zoov Kav thiaj li xuas ntaj txiav tib teg ua nws tus twm lub caj dab tu nrho, ntshav mas txuas ntsos ib cheeb tsam ntawd mas liab pes vog, tus twm tuam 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 ko taw ces tus twm tuag kiag ntawd ces lawv txawm muab Ntxoov Yias lub cev cab coj mus tso kiag rau ntawm ib qho nyuag zawj tsawv, muab tus twm thawb kiag coj mus nias kiag Ntxoov Yias lub cev thiab lauj. Lawv xav tias ua li no kom Ntxoov Yias nws txawm tsis tuag los kom nws sawv tsis tau rau qhov muab tus twm coj mus nias lawm. Ces lawv cab nyuj cab nees thauj nra lawm lauj. Ces ua ib nyuag chim ntev loo ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li dab tsi los diaj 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 tus twm. Ces Ntxoov Yias mam hnov meej zus meej zus saib, ua tib tug tsov mas loj tsis loj los muab tus twm ntawd cab los noj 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 tus twm ntawd tag ib sab ces muab tus twm ntawd cab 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 tawm. Ces Ntxoov Yias mam saib, ua yog tib tug tsov mas loj tsis loj mas txaus ntshai tsis txaus ntshai lauj. Xyov yog tus tsov phem los tus tsov zoo li ces Ntxoov Yias nti tsis taus li, sab dhau hwv lawm. Ces tus tsov muab tus twm ntawd cab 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 tawm tom ntej ces tus tsov noj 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 nqaij ib nyuag pliag ces tus tsov thiaj li khiav lawm. Ces thaum ntawd ntshe twb yuav tav su lauj, Ntxoov Yias sab heev li. Ces txawm pom tus nplog uas yog tus tswv liaj ntawd tab tom tuaj txog ntua ntawd ces saib kiag nram qab ke ua cas tib tug twm ntshav liab pes vog ho zoo nkaus li dab tsi muab noj tsis tag. Saib kiag ib nyuag nram hav ua cas muaj ib lub cev tseem ua nruj nriaj nrad tsis tau tu siav. Saib kiag mus ua cas yog ib tug kwv tij Hmoob. Ces tus nplog ntawd thiaj li mus muab Ntxoov Yias lub cev ib nyuag cab los tom ntej me ntsis. Ces ua raug mob sab heev tsis tau tuag ces tus nplog thiaj li ua tiag ua tiag nqa Ntxoov Yias lub cev coj los mus tso rau puag tom nws lub tsev liaj. Thiaj li nug hais tias, Ub, kwv tij Hmoob, ua cas koj raug mob sab tag npaum li? Yog ua li cas, leej twg ua cas rau koj? Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Ub, muaj ib pab neeg tua neeg mas muaj li rau leej ntawd ces kuv caum lawv, kuv xav muab lawv ntsaig kom tag no tab sis lawv kuj txawj txuj ci tes taw kawg nkaus li, kuv kov tsis yeej lawv. Yog li no lawv thiaj li tua raug kuv sab npaum li no. Ces tus nplog thiaj tias, Pab neeg phem no mas yeej tua neeg heev li, sawv daws yeej ntshai kawg nkaus li. Tab sis mas lawv kuj tsuas tua cov neeg muaj nyiaj, cov neeg ua lag ua luam, cov neeg muaj koob muaj npe xwb. Lawv kuj tsis lam yuav tua tej neeg txom nyem, txawm yog sib ntsib tom tej yam kev yam ncua los nyias kuj mus nyias, lawv kuj tsis tua. Tab sis yuav tau ceev faj, tom ntej no yuav mus txoj kev twg los yuav tau ceev faj na. Ces saib Ntxoov Yias sab heev lauj, ces nws thiaj li ua tiag muab Ntxoov Yias tus kheej tu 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 me ntsis rau, thiab nrhiav me ntsis tshuaj los qhwv Ntxoov Yias qhov mob. Ces thiaj li ua tau ib qho kua dis rau Ntxoov Yias noj me ntsis. Ces nyob nyob ib hnub ntawd nws twb ua tsis tsheej teb, ces nws thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, Ub, yuav tsaus ntuj ces kuv twb rhaub ib qho tshuaj rau koj haus thiab ua ib qho mov no rau koj noj, es kuv yuav rov qab mus tsev, tag kis kuv mam li rov qab nrhiav tshuaj thiab nqa zaub nqa mov tuaj rau koj noj na. Es koj ua siab pw ntawm kuv lub tsev teb no ib hmos, koj tsis txhob ntshai, es koj mam pw ib leeg ntawm no, tag kis xwb kuv rov qab tuaj lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais tias, Ua koj tsaug na, yog hais tias tsis muaj koj ntshe kuv pab tsis tau kuv tus kheej, kuv twb tuag lawm. Ua koj tsaug ntau ntau. Ces hmo ntawd tsaus ntuj tus kwv tij Nplog ntawd thiaj li rov qab los mus tsev, ces Ntxoov Yias thiaj li pw ntawm lub tsev teb ntawd ib hmos, mas nws qhov mob mas yeej mob kawg nkaus, tab sis ho zoo hais tias muab tshuaj me ntsis pab rau lawm. Ces ua nruj nriaj nruj nriaj ib hmos, kaj ntug tag kis nws kuj tsis ua li cas, nws kuj rov qab hnov los thiab. Ces tus nplog kuj rov qab tuaj muab tshuaj pab pab rau ua zaub ua mov rau Ntxoov Yias noj. Ces tsaus ntuj tus kwv tij nplog rov qab mus tsev, kaj ntug nws mam rov qab tuaj. Ces Ntxoov Yias kuj kho nws tus kheej ntawm tus kwv tij nplog lub tsev liaj ntawd tau yuav luag ib lub hlis, mas nws qhov mob mam li zoo. Ces nws thiaj li ua tus kwv tij nplog ntawd tsaug tag, ces nws thiaj xav hais tias tus tub zoov no mas yuav tsum nyob tsis deb ntawm no xwb, yuav tau taug qab mus seb nws lub tsev los yog lub zos nyob qhov twg, yuav mus nrhiav kom tau nws xwb xwb li ntag. Ces thaum no Ntxoov Yias thiaj li taug kev mus nrhiav seb Zoov Kav lub tsev nyob qhov twg. Ces taug mus ces mus ntsib pes tsawg tus neeg los yeej nug hais tias nej puas paub Zoov Kav nyob qhov twg, lub zos nyob twg. Ces thiaj li mam sib nug sib nug mus txog Zoov Kav lub zos, thiaj li mam coj mus qhia tias Zoov Kav lub tsev yog lub no. Ces thaum Ntxoov Yias paub hais tias Zoov Kav lub tsev yog lub twg lawm, ces thaum yuav tsaus ntuj Ntxoov Yias thiaj li mus rau puag pem ntug zos mus so rau pem lawv ib lub nyuag qub tsev. Ces twb lig lig ib tag hmo sawv daws tsaug tsaug zog lawm, ces Ntxoov Yias mam li zaum ntawm nws lub txaj ua khawv koob mus hauv npau suav mus. Ces mus txog nram Zoov Kav lub tsev mas Zoov Kav tib tug tsaug tsaug zog yeej tsis hnov li ua qaj qaug nyos, xav muab riam coj los mus hlais Zoov Kav lub caj dab hlais ib qho zuj zus tuaj los ntshe yeej tsis hnov li ntag. Ces Zoov Kav thiaj li ntsib Ntxoov Yias hauv npau suav, Zoov Kav thiaj tias, Txiv, xav tias ntshe koj twb tuag lawm no ua cas koj ho los txog ntawm koj? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Me tub, ua cas kuv qhia kuv tej khawv koob txuj ci tes taw rau koj es hnub no koj yuav dhau los ua ib tug neeg phem? Koj yog tus cob coj pab neeg ntawd ua phem tua neeg rau ub rau no puas yog? Ces Zoov Kav thiaj li tias, Txiv, thov txim, vim yog kuv tsis paub nrhiav noj nrhiav haus, kuv thiaj li dhau los ua ib tug neeg nrhiav noj nrhiav haus rau tej yam li no es thov koj zam lub txim pub. Ua cas koj ho los ntsib kuv tau li no? Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, kuv yeej paub hais tias yuav muaj ib hnub zoo li no, kuv thiaj li tsis tau qhia kuv qhov txuj ci no rau koj. Tab sis yog kuv xav muab koj tua ces koj twb tuag lawm. Ces Zoov Kav thiaj li txhos caug ntua thov Ntxoov Yias thiaj li tias, Txiv, thov txim uas kuv tau ua phem rau koj lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, kuv tsis yog ib tug neeg phem, kuv tua tsis tau koj. Tab sis thov koj mus hais koj cov neeg kom lawv tsum txhob ua neeg phem txhob tua neeg rau ub rau no ntxiv lawm, es nyias cia li rau rau siab mus khwv noj khwv haus, mus pab nyias poj niam me nyuam ua liaj ua teb, khwv ntawm yus ob txhais tes, yus lub dag lub zog, yus lub peev xwm. Qhov no thiaj li yog yam uas yus muaj yuav pab rau kwv tij zej zog txhua leej txhua tus. Ho khwv noj khwv haus ntawm yus lub tswv yim lim hiam xwb ces yuav mus tsis txog qhov twg. Txij hnub no lawm yav tod koj yuav tau dhau rov qab los ua tus neeg zoo, txhob ua phem ntxiv lawm. Yog hnub twg kuv tseem hnov hais tias muaj neeg ploj tuag qhov twg, es yog nej pab neeg ntawm no tua ntag, ces kuv yuav caum qab tuaj, kuv yuav tsis tseg nej ib tug, kuv yuav muab nej sawv daws txov kom tag nrho na. Ces Ntxoov Yias hais li no tag ces Ntxoov Yias txawm mus lawm. Ces Zoov Kav mam li tsim dheev los ib ce tawm fws lug, tsaus ntuj tsaus teb nti. Ua cas kuv lam npau suav li no? Mas thaum lub sij hawm uas Ntxoov Yias tau tuaj mus raug mob li ntawd, tau kho nws tus kheej, tau kho nws qhov mob rau ntawm Nplog lub tsev liaj tau yuav luag ib lub hlis ntawd, mas nws tsev neeg yeej tsis paub ntab ntws tom ntej tom qab, yeej tsis muaj leej twg paub hais tias nws tuaj mus raug mob li ntawd li. Lawv tsuas xav hais tias nws taug kev mus kho teb kho chaw, kho zej kho zos li txhua txhua zaus xwb. Ces thaum Ntxoov Yias rov qab mus txog tsev, nws thiaj li mam qhia tej xwm txheej tej teeb meem no rau nws tej poj niam me nyuam paub, mas sawv daws kuj chim kawg nkaus li. Tab sis Ntxoov Yias kuj hais tias kom sawv daws ua siab loj, nws twb hais tag rau tus tub Zoov Kav lawm, ces ib ntus saib nws puas hloov dhau los ua neeg zoo. Yog nws tsis hloov, nws tseem coj li qub, ces Ntxoov Yias mam li nrhiav txoj kev raug txim rau tus Zoov Kav no tom qab. Es zaj no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws cov mloog, txawm yog kuv ho tham tau zoo li cas los peb mloog ua kev lom zem xwb. Hnub no kuv ho los tham ib zaj ntawm no, yog hais txog tus dab moj zeej muaj sia. Muaj ib tug kwv tij lub npe hu ua Vam Txos Lauj no, nws kuj qhia tau zaj no tuaj. Yog hais txog thaum ub nws tau pom ib tug moj zeej cia li muaj sia, mas kuj yog ib yam uas txawv kawg nkaus li. Niaj hnub no Vam Txos twb ua neej laus li no lawm, los nws yeej tseem xav tsis tawm hais tias ua li tej yam uas thaum ub nws tau pom li no ho yog dab tsi tiag tiag, es yog ua li cas nws ho cia li pom tej yam uas txawv tag npaum li ntawd. Los yog nyob rau thaum lub sij hawm ntawd li luag tej laus hais tias ntshe yus tseem tsis tau plhis hniav tag yus thiaj li pom tej yam zoo li ntawd. Tab sis yog yuav muab hais tiag tiag ces kuj tsis yog nws ib leeg pom xwb, kuj muaj nws ib tug tij laug nrog nws pom thiab no na. Mas raws li tus kwv tij Vam Txos no nws nco tau, mas thaum lub sij hawm ntawd ntshe yuav yog thaj tsam xyoo 1977 rau 78 ntawd. Mas yav thaum ub tus kwv tij Vam Txos no nws tseem yau tseem hluas ces nws lub npe hluas tsuas yog hu ua Txos no xwb. Tej zaum thaum ntawd Txos tsuas muaj li 4 rau 5 xyoos tej ntawd thiab xwb no na. Nyob rau lub sij hawm thaum xyoo 1977 ntawd kiag, ces Txos yeej nco tau hais tias thaum lub sij hawm ntawd yog lawv khiav pem hav zoov ua caj fab los mus nyob rau Hmoob ib lub nyuag qub zos. Zoo nkaus li kuj tseem tshuav ib co kwv tij Hmoob lawv kuj tseem nyob lawv rau hauv lub zos no thiab. Tab sis mas thaum lub sij hawm ntawd Txos tseem yau ces Txos twb tsis paub hais tias xyov Hmoob tej niag zos no hu li cas thiab xyov yog nyob rau sab teb chaws twg li lawm. Tsuas nco tau lub loog hais tias yog lawv cov laus tau sib coj sib raws khiav los nyob rau lub niag zos no ib nyuag ntu thiab xwb. Thaum ntawd los Txos kuj muaj ib tug tij laug hu ua Xeeb no, nws muaj li 7 xyoo, thiab Txos kuj muaj ib tug muam yau thaj tsam li 2 lub xyoos ntau, nrog rau Txos niam thiab txiv nkawd ces lawv muaj li tsib leeg. Muab hais tiag ces thaum lub sij hawm ntawd Txos lawv tsev neeg nrog rau ib cuab kwv tij muaj li kaum tawm yim, lawv tau khiav pem hav zoov los nyob rau ntawm lub zos no. Lawv tsuas yog los nyob rau ntawm lub zos no ib ntus xwb ces lawv twb yuav npaj khiav mus rau sab tim Thaib teb lawm. Tab sis mas Txos lawv cuab kwv tij no ces lawv kuj yog muaj cov me nyuam yaus coob coob heev, yog muab xam tag nrho tej zaum yuav muaj li ntawm 30 tawm leej. Cov uas tseem mos mos ab los kuj muaj, ho cov uas muaj li peb plaub lub xyoos los kuj muaj, cov uas twb loj me ntsis li tsib rau lub xyoos xya yim lub xyoo lawm los kuj muaj, nrog rau cov tub hluas ntxhais hluas thiab nrog rau cov niam txiv tub nyab uas tseem hluas hluas huv tib si. Thaum ntej ces Txos lawv cuab kwv tij no lawv kuj yog mus ua lub neej cob fab mus nyob rau pem hav zoov tau li ob lub xyoos, ces lawv yeej yog tias txom nyem heev li. Yog li no lawv thiaj li tau coj lawv tej poj niam me nyuam khiav puag pem hav zoov rov qab los nyob rau hauv lub zos no. Mas lawv kuj yog hais tias tseem ntshai nplog liab kawg nkaus li. Lawv lub hom phiaj ces kuj yog lawv tsuas lam los nyob rau hauv lub zos no es kom zoo sib tiv tauj cov neeg los tim Thaib teb los, es lawv mam li los coj sawv daws kev mus rau tim Thaib teb xwb. Vim hais tias nyob rau thaum lub sij hawm ntawd ces pheej muaj muaj cov neeg zov kev tua neeg heev. Yog li no Hmoob thiaj ntshai, ces Hmoob thiaj li yuav tsum tos kom muaj cov neeg paub paub kev los mus coj lawv kev mas lawv thiaj li mus tau xwb. Ces thaum Txos lawv cuab kwv tij twb los mus nyob tus rau ntawm lub zos no lawm, lawv thiaj li npaj hais tias yog li ces cia lawv mus ua kom tau ib cim nplej tso. Nyob tsam yog hais tias ho muaj neeg los tim Thaib teb los es yuav los mus coj lawv kev mus rau tim Thaib teb, ces lawv thiaj li yuav tau mov noj thiab no. Ho yog tias ho tsis tau muaj neeg los mus coj lawv kev no los kom lub xyoo ntawd lawv thiaj li tau mov noj thiab. Ces thaum Txos lawv cuab kwv tij nyuam qhuav los nyob rau ntawm lub zos no tau li ib lub hlis ntau xwb, los twb muaj ob tug neeg tuag lawm. Yog li no ces kuv ho los mus tham me ntsis txog ntawm qhov teeb meem uas lawv ob tug neeg tau tuag no. Muaj ib tug ces nws kuj yog lawv ib tug yawg, nws twb los laus thaj tsam li 60 tawm xyoo lawm. Nws los kuj yog ib tug neeg haus haus yeeb thiab, ces nws yeej nyob lig lig thiab nws yeej haus yeeb ib hmos ib hmos li. Thaum lub sij hawm ntawd ces kuj tsis muaj leej twg paub hais tias xyov yog ua li cas lawv tus yawg no ho cia li lam mob mob heev, lawv tsuas qhia hais tias yog nws mob dab tsov si no xwb. Tiam sis raws li qhov kuv paub uas cov niam cov txiv cov laus lawv yeej ib txwm qhia qhia dab neeg tuaj rau kuv tham mas, cov txiv neej thiaj li yog cov uas raug dab tsov tswv xya xwb. Ho cov neeg uas raug dab tsov si li no ces tsuas yog cov poj niam nkaus nkaus xwb no na. Vim hais tias thaum lub sij hawm xyoo 1977 ntawd los mus, raws li kuv paub xwb ces twb dhau cov dab tsov tswv xya no lawm, twb yog los mus txuas rau cov dab tsov si dab hluas nraug ntawd lawm. Qhov uas peb ib txwm hnov tej laus tham thiab hnov tej dab neeg kuv tham dhau los mas yog dab poj ntxoog ces yog dab hluas nkauj, tus txiv neej thiaj li raug tej dab poj ntxoog dab hluas nkauj xwb. Ho tus poj niam ces nws tsuas yog raug tus dab tsov si dab hluas nraug xwb. Vim hais tias tus dab tsov si no qhov keeb kwm ces peb yeej paub tias yog los ntawm tus dab hluas nraug. Tiam sis mas xyov ua cas lawv cov laus ho hais tias yog tus yawg no nws mob dab tsov si thiab no. Ntshe ho yog nws mob ncaj rau thaum dab tsov si lub sij hawm lawm xwb. Mas thaum ntawd yeej ua rau lawv tej neeg hauv zos ces lawv yeej tsuas hnov hais tias tus yawg no ces nws yeej ntaus dab ib hmos ib hmos li no na. Thaum ntawd Txos lawv cov kwv tij los kuj muaj ob peb tug txawj txawj neeb thiab, ces lawv thiaj li tau ua ib thaj neeb kho lawv tus yawg no. Tab sis mas lawv ho los nyob li no ces lawv txom txom nyem, lawv twb tu tsis tau ib tug tsiaj li thiab lauj. Yog li no lawv thiaj li mus txiav tau ib co nqeeb ntau ntau coj los ua tau ib tug moj zeej nqeeb loj loj, es lawv yuav ua ib thaj neeb quas xwb, lawv tsis muab tsiaj coj los kho. Ces lawv txawm muab tus moj zeej ntawd coj los mus kho tau khaub ncaws rau nws hnav tib si. Thaum lawv ua lawv thaj neeb kho lawv tus yawg no los Txos lawv yeej nyob ntawd ces lawv yeej pom tib si thiab. Thaum lawv muab khaub ncaws coj los kho lawv tus moj zeej no hnav tag, mas tus moj zeej no yeej luaj nkaus li tej me nyuam yaus muaj li ib lub xyoos ntau uas tab tom pib mus tau taus kev tseem tsawv ntawd ntag. Thaum lawv twb muab tus moj zeej no coj los ua neeb quas tag rau lawm, mas yeej tsis paub tias xyov thaum ntawd yog lawv cov laus mus ua khawv koob rau los xyov yog lawv mus yuam ib co lus rau tus moj zeej no. Ces thaum lawv yuam yuam thiab ntuas ntuas cov lus tag rau tus moj zeej no, mas lawv yeej tsis lam thov cov hluas ua tej hauj lwm no li os. Lawv cov laus hais tias cia lawv mam li muab tus moj zeej no nqa coj mus nrauj zoo xwb. Mas lawv cov laus hais tias yog nqa coj mus nrauj zoo no tab sis mas yog lawv muab nqa coj mus pov tseg kom deb deb xwb, lossis lawv yuav tsum tau muab tus moj zeej no nqa coj mus zais rau tej qhov chaw kom nram nraim tag kev, es kom lawv tej poj niam me nyuam nyob rau tom zej tom zos no, thaum lawv mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau nruab zoov nruab tsuag los kom lawv thiaj li tsis mus ncaj tus moj zeej no. Nyob tsam lawv ho tsis paub ces lawv ho lam mus phav rau tus niag dab moj zeej no thiab. Ces thaum lawv cov laus twb muab tus moj zeej no nqa coj mus nrauj zoo coj mus pov tseg tag lawm, lawv thiaj li mam los mus qhia rau cov ntxhais cov niam thiab cov nyab uas paub paub tab, es kom sawv daws tsis txhob lam mus nrhiav noj nrhiav haus mus txog rau puag tim luaj hav zoov tid. Tab sis mas thaum ntawd ces lawv ho tsis nco qab qhia rau cov me nyuam yaus. Ntshe lawv ho xav hais tias twb qhia rau cov laus lawm ces nyaj cov laus yuav qhia rau cov me nyuam yaus lawm thiab no. Thiab ib qho tseem ceeb mas nyob rau thaum lub sij hawm ntawd ces lawv cov laus lawv yeej xav hais tias tej zaum tej niag me nyuam yaus no yuav tsis mus laij deb deb thiab. Ces lawv tsuas qhia rau cov laus uas yog cov nyab thiab cov niam thiab cov ntxhais uas paub paub tab yuav mus nrhiav noj nrhiav haus deb deb xwb. Yog li no lawv thiaj li tsis qhia rau cov me nyuam yaus, ces cov me nyuam yaus tsis paub ib tug li. Ces thaum lawv twb ua ib thaj neeb kho lawv tus yawg no tag, twb muab tus niag moj zeej ntawd coj los quas tib si lawm, ua cas nyuam qhuav tau li kaum tawm hnub tej ntawd xwb, ces lawv tus yawg no nws txawm cia li ho haus yeeb ib hmos tag kis, lawv pw pw sawv los lawv mam li mus tsa nws no, ces ub, xyov nws twb tuag nws puag nag hmo tuag thaum twg lawm. Thaum no ces lawv cia li tsis pom qab yuav ua li cas, ces lawv cia li muab nws coj los mus ua me ntsis kev cai tsuag tsuag tag tau li ib ob hnub ntawd xwb, ces lawv txawm muab nws kwv coj mus faus lawm. Ces dhau kiag li ntawd los mus twb tsis tau ntev, ntshe nyuam qhuav tau li kaum tawm hnub thiab xwb, ces lawv txawm muaj ib tug nyab mas nws kuj tseem hluas thaj tsam li ntawm 20 xyoo tej, nws nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb. Ces ua cas lawv tus nyab no nws txawm cia li pib mob lauj. Nws mob mob tau muaj li plaub tsib hnub ntawd ces nws yeej sawv tsis taus li. Thaum lawv tus nyab mob mob li no, ces nws txawm cia li ua tib tug vwm vwm thiab nws yeej hais lus zoo li yog ib nrab neeg ib nrab dab li lawm. Muaj tej thaum ces twb yog ntuj teb tag hmo, lawv tsev neeg twb pw tsaug zog tag, tab sis mas tus tub kuj tseem pw ntawm tus nyab ib sab. Ua cas tus tub txawm hnov zoo li yog tus nyab pheej tham tham nrog ib tug hluas nraug, tab sis mas yog nws hais lus ntxhi thiab yog nws tham hauv nruab dab ntub xwb. Tus tub txawm hnov tus nyab hais tau ib co lus zoo zoo mas cuag nkaus li yog tus nyab tau tseg ib tug hluas nraug, lossis ntshe tus nyab ntawd yeej muaj ib tug qub hluas nraug nws tau mus thab ham nws tau mus tuag lawm. Thaum tus tub pheej hnov tus nyab tham tham lus li no, ces tus tub thiaj li diaj diaj tsa tsa tus nyab sawv los. Tus tub thiaj li nug, ces tus nyab thiaj li mam qhia hais tias, xyov ua cas lam muaj ib tug Hmoob tuaj nyob sab nraum zoov es pheej tuaj nrog nws tham tham tas li. Thaum tus nyab qhia li no, ces tseem haj yam ua rau tus tub npau taws heev. Tus tub thiaj li xav hais tias ntshe yog tus nyab tseem tshuav tej niag qub hluas nraug xwb no. Ces tus tub txawm ua heev, nws tseem muab tus nyab cem cem es kom tus nyab cia li qhia los xwb xwb li. Ua rau tus nyab cia li tsis pom qab yuav ua li cas, ces tus nyab cia li quaj quaj. Tus nyab twb mob mob thiab nws twb nkees nkees heev, es xyov nws puas yuav zoo lawm, los tus tub tseem cem cem tus nyab tas zog xwb. Ces tag kis kaj ntug hnub ntawd tus tub thiaj li mus yawm kiag tau ib co tshauv pem qhov cub. Nws thiaj li muab cov tshauv ntawd nqa coj mus hliv tsawg tsuag rau sab nraum zoov, uas yog nws muab cov tshauv ntawd nqa coj mus hliv rau tej nyuag ntug phab ntsa sab nraum lawv tej tog vaj tog tsev nraud tag nrho. Nws thiaj li nqa ib co coj los mus hliv rau hauv nkawd lub qab txag, thiab nws muab hliv rau ntawm ib ncig ntawm nkawd tej taw txaj ntawd txhua nrho tag nrho huv tib si. Ua cas hmo ntawd kiag xwb uas thaum lawv twb pw pw txog ntua li yav 1 tag hmo dua, ces tus tub txawm hnov dheev, ua cas zoo nkaus li tus nyab txawm tsis rov qab hais lus ntxhi zoo nkaus li nws nrog hluas nraug tham tham dua lawm sub. Tus tub thiaj li mloog twb ywm no, ua cas tus nyab tham ib co lus mas nws mam nim tham quaj tham quaj, zoo nkaus li nws yeej tau plam ib tug hluas nraug zoo zoo lawm sub ntag. Ces tag kis kaj ntug tus tub thiaj li mam sawv los mus saib hauv nkawd lub qab txag thiab saib ntawm nkawd tej chaw tsuj ntawd, ua cas ho pom muaj ib co neev taw me me luaj nkaus li cov neev taw miv. Saib cov neev taw no ces yeej yog nyuam qhuav los mus tsuj nag hmo xwb ntag. Tseem pom tej niag neev taw ntawd mas nim cav tsuj mus mus los los rau ub rau no puv hauv nkawd lub qab txag tag nrho. Tus tub thiaj li mam ho tawm plaws mus saib kiag rau sab nraum lawv tog tsev nraud no, ub, ua cas ho pom ib co neev taw me me luaj nkaus li cov neev taw miv, twb los mus tsuj tsuj rau ub rau no. Pom cov neev taw nraud mas yeej xam maj tsuj mus mus los los sab nraum lawv tog tsev nraud. Qhov uas lawv cov laus thaum ub lawv pheej muab tshauv coj los mus cuab dab poj ntxoog thiab cuab dab tsov neev taw li no mas lawv yeej yog ntse kawg lawm. Rau qhov hais tias yog tej niag av qhuav qhuav xwb ces thaum dab poj ntxoog dab tsov los mus tsuj ces yeej tsis pom dab tsi li. mas yuav tsum yog muab tshauv coj los mus nphoo coj los mus cuab li ntawd xwb. Es yog thaum muaj dab poj ntxoog dab tsov los mus tsuj ncaj ces yeej pom tej neev taw nyob zoj ntawd li. Ces thiab no tus tub thiaj li mam los sab laj rau nws txiv, lawv thiaj li mam paub hais tias yog zoo li no lawm, mas yuav tsum yog tus nyab raug dab tsov si lawm xwb ntag. Ces tag kis ntawd tus tub thiaj li ncaj qha mus txiav tshuaj tshuab tau ob peb tug nyuag las ntoo luaj nkaus li caj npab no, nws thiaj li muab coj los mus cawm kiag tau ob rooj ntxiab rau sab nraum lawv ob sab tog tsev nraud. Ces nws thiaj li ho muab ib rooj ntxiab coj los mus cawm kiag rau ntawm sab phab ntsa uas nkawd niam txiv pw kiag ntawd. Thaum tus tub muab cuab tag nrho li no, ces hmo ntawd kiag xwb, thaum lawv tsev neeg twb pw pw txog ntua li yav ib tag hmo, uas rov qab txog ntua tib lub sij hawm qub dua lawm ntag. Ua cas tos nco xwb ces tus tub txawm hnov dheev muaj ib rooj ntxiab txhais nrov nthaj no sab nraum zoov tuaj. Ces txawm hnov nti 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 nrov pig poog pig poog pig poog pig poog no li ib nyuag pliag zoj xwb ces txawm ntsiag, cia li tsis hnov nti lawm. Ces hmo ntawd tus tub thiab tus nyab nkawd ob leeg kuj tau zoo pw ntsiag to ib hmos kaj ntug plaws. Tus tub los kuj tsis hnov tus nyab hais lus ntxhi hauv nruab dab ntub li txhua txhua hmo lawm. Tag kis sawv ntxov tsees thaum pom kev dawb vog ntawd xwb, ces ua cas txawm hnov lawv tej qaib mas quaj zom zaws ho ceeb zom zaws, tseem hnov lawv tej aub mas tsem cuag dab tsi sab nraum zoov tuaj thiab. Ces tus tub thiaj li mam khiav tawm plaws mus saib sab nraum lawv tog tsev no, ua cas ho tuag tib tug txaij zeem dawb txhau lias ho zoo nkaus li tus plis, tuag tib tug tais nrees rau ntawm ib rooj ntxiab. Twb tuag tau ib hmo ces tus niag twb txhav txhav lawm. Thaum tus tub mus pom dheev, ua cas tuag tib tug txaij zeem ho ob lub qhov muag ntsuj ntsuj lug. Thaum no ces tus tub ib ce twb tshee na cov yuam pes daws lawm xwb. Nws xam maj hnov nws ib ce xob xob cuag nkaus li tus dab ntawd tseem nyob rawv ntawd ntsia ntsoov nws thiab ntag no na. Nws twb tsis muaj peev xwm yuav ncav tau tes mus kov tau tus plis ntawd li. Ces nws thiaj li mam los qhia rau nws txiv hauv tsev no. Nws txiv thiaj li mam khiav tawm plaws mus saib no, ua cas tuag tib tug plis txaij zeem. Nws txiv thiaj li muab tus niag plis ntawd tshem kiag tawm plaws ntawm rooj ntxiab ntawd thiaj li muab nqa hlo los. Lawv thiaj li mam mus hu tau ob peb tug kwv tij tuaj txog, ces lawv thiaj li muab niag plis ntawd lawm tawv tsuag tsuag tag. Lawv muab cov nqaij coj los mus ua noj tag, tab sis mas tshuav daim niag tawv plis tib daim niag txaij zeem. Ces lawv cov laus txawm muab daim niag tawv plis ntawd nqa coj mus khuam ziab rau saum ib tug nyuag ntug laj kab, es tos li plaub tsib hnub xya yim hnub kom qhuav tso. Ces tau li plaub tsib hnub tom qab uas thaum daim niag tawv plis ntawd nyuam qhuav pib qhuav tseem tsawv xwb, ces lawv cov me nyuam hauv zos ntawd txawm mus muab khi txoj niag hlua rau daim niag tawv plis ntawd. Lawv txawm muab daim niag tawv plis ntawd cab coj mus ua si. Lawv muab cab coj mus sib hem rau ub rau no, me nyuam yaus mas quaj rau ub rau no, ua rau tej tug me nyuam yaus siab me me ces tseem quaj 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 khiav poob plig tag li thiab. Thaum ntawd ces lawv twb xav tias ntshe yog lawv tua tau tus dab tsov si no lawm ntag no na. Ces thaum lawv nyuam qhuav muab tus plis ntawd cuab tau li ob peb nyuag hnub tom qab ntawd xwb, ces txawm muaj ib tug los ua npau suav hais kiag rau tus tub ntag, Koj niam heev diam, koj muaj peev xwm muab peb tus tuam mej koob tua tuag lawm, mas peb yeej yuav tsis tau tso tseg yooj yim li na. Thaum tus npau suav ntawd tau los ua npau suav los hais li no rau tus tub tag xwb, ces ntshe nyuam qhuav tau li ob nyuag hnub tom qab ntawd thiab xwb no na. Ces tus tub los twb tsis tau sab laj rau niam thiab txiv nkawd li. Lawv twb nyob nyob ntsiag to los tau li 10 tawm hnub lawm, tab sis mas zoo nkaus li tus nyab pheej zoo tsis tau tu qab li. Muaj ib tag kis thaum tus tub pw pw sawv los, nws mam li ncav tes mus diaj diaj tus nyab tsa tsa kom tus nyab sawv, saib tus nyab puas kheev me ntsis no. Ces ua cas tus nyab nws twb tuag nws puag nag hmo, xyov nws twb tuag thaum twg lawm. Thaum no ces tus tub cia li tsa suab hlo quaj quaj lawm xwb. Ces thaum lawv cov laus twb tuaj mus kho khaub ncaws rau tus nyab hnav tag, lawv twb muab tus nyab nqa coj los tso rau sab nraum hauv plag no, ces tus tub mam li mus tu tu tus nyab lub chaw. Tus tub mam li ua tib zoo saib saib no, ua cas tus nyab lub chaw es muaj tib pawg plaub miv daj txho mas zeeg tshaws cuag dab tsi rau saum tus nyab lub chaw pw. Los twb yog vim hais tias thaum tus nyab mob mob tau muaj li xya yim hnub ntawd, ces nws twb sawv tsis taus li, nws yeej pw ntau lawm xwb. Thaum nws sawv ces tsuas yog nws sawv mus tawm rooj mus plob sab nkaus nkaus xwb, ces nws lub chaw los nws yeej tsis tu li. Ho tus tub los thaum ntawd ces tus nyab mob mob ces tus tub twb tsis kam txav los pw ze tus nyab li lawm thiab. Thaum tus nyab tuag tag, lawv twb muab tus nyab kwv coj mus faus tau muaj li plaub tsib hnub, ces tus tub quaj quaj thiab nws yeej nco nco tus nyab heev, vim hais tias tseem tshuav nkawd ob tug me nyuam tseem me me es tsis muaj niam hlub. Ces tus tub txawm ev rawv nkawd tus me ab yau, nws txawm mus quaj quaj rau ub rau no. Muaj ib hmo ces tus nyab txawm los ua npau suav rau tus tub hais tias, Koj txiv, koj tsis txhob quaj quaj. Tam sim no ces kuv twb rov qab mus txog rau kuv tej qub teb qub chaw, es ntshe kuv yuav tsis los lawm, Es koj nyob ces koj hlub hlub wb ob tug me nyuam na. Tus nyab txawm los ua npau suav los hais li no rau tus tub. Ces thaum tus tub tsim los, nws kuj yog quaj quaj kawg nkaus li. Nws thiaj li xav tau hais tias nws tus poj niam es twb pom xeeb los ua npau suav los hais li ntawd, ntshe tej zaum yav nram ntej nws yeej tau tseg tej tug hluas nraug zoo zoo cia lawm, es ntshe nkawd ob leeg thiaj li rov qab los mus sib nrhiav tau sib tos tau. Ces zaum no nkawd thiaj li rov qab mus nyob nkawd tej qub zej qub zos, rov qab mus nyob nkawd tej qub teb qub chaw dua lawm. Thaum tus tub xav xav li no, ces nws thiaj li mam ua tau ib siab zuj zus. Yog li no, txuas qhov ntawm no mus kuv yuav tig rov qab los mus tham txog nyob li ntawm tus kwv tij Vam Txos Lauj, lossis kuv yuav rov qab pib tham los mus txuas rau thaum Txos lawv los mus nyob rau ntawm lub zos no. Ces thaum ntawd lawv cov laus ces feem coob lawv twb mus ua teb tag lawm, thiaj li tseem tshuav lawv cov hluas lossis cov me nyuam yaus uas tseem nyob hauv vaj hauv tsev zov zej zov zos lawm xwb. Muaj ib hnub ces Txos thiab nws tus tij laug Xeeb nkawd ob leeg nkawd txawm taug kev tuaj mus ua si. Nkawd yuav mus txhom ntses, mus dawj roob ris thiab mus da dej rau puag nram qab roob no. Mas nyob rau puag nram lawv qab zog puag nram qab roob nrad ces kuj muaj ib tug me nyuam kwj deg nyob tsis deb, tsuas mus li 15 nas this kev tej xwb. Yog li no Txos thiab nws tus tij laug Xeeb nkawd ob leeg thiaj li ua ke mus. Ces Xeeb txawm nqa rau ib rab nyuag kav xum rau ntawm tes no uas yog nws yuav npaj coj mus tua noog thiab. Thaum lub sij hawm Txos thiab Xeeb nkawd ob leeg pib sawv kev pem zos no tuaj, ces nkawd txawm tuaj txog rau ntawm ob tug txiv ntxawm lub tsev, kuj tseem pom nkawd ob tug txiv ntxawm zaum sib tham ntawm lawv lub mom kaum tsev ntawd thiab. Tsis tas li xwb, ob tug txiv ntxawm ntawd los lawv kuj muaj ib tug txiv aub daj tab sis mas yog cov niag aub Hmoob me me, kuj zaum ntawm nkawd ib sab thaum nkawd sib sib tham ntawd thiab. Ces thaum Txos thiab Xeeb nkawd tuaj mus dhau plaws ntawm ob tug txiv ntxawm lub tsev ntawd xwb, ua cas nkawd tus aub txawm sawv tsees tuaj mus caum nkawd qab. Kuj tsis yog hais tias tus aub yuav tuaj tom nkawd, tab sis mas yog tus aub xav tuaj caum nkawd qab mus no los mas. Nkawd saib ces tus aub yeej yog co co ko tw thiab nws yeej caum nkawd qab tuaj mus lawm ntag. Ces thaum ntawd tus aub yeej yog tias raws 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 nkawd qab tuaj mus dhau plaws rau puag nram qab zog li lawm. Muab hais ib qho qhia kom peb rov qab ras txog lossis kom peb cov hluas ho paub hais tias, peb cov aub nyob hauv zej hauv zos pheej pom peb tuaj mus dhau kev pheej caum caum peb qab mus li no mas, qhov tseeb tiag ces yeej yog tus aub xav hais tias tsam yog peb tuaj mus plob sab ces tus aub yuav raws peb qab mus no los mas. Ces thaum ntawd ob tug txiv ntxawm lawv tus txiv aub daj no twb raws raws Txos thiab Xeeb nkawd qab mus dhau plaws rau puag nram qab zog. Ces ua cas txawm muaj ib tsob nyuag txiv ntoo kab hais tias ntshe yuav siab li ob tawm ru tsev no rau saud. Ces txawm txi ib co niag txiv ncw ncw tag kev, ho muaj ib co noog coob coob mas ya los noj txiv cuag tsi rau saud. Ces thaum ntawd Txos tus tij laug Xeeb yog tus mus ua ntej hlo ces nws txawm pom cov noog coob coob saum tsob ntoo saud. Nws thiaj li khuv mus xam tsuag tsuag mus khaws tsuag tsuag tau ob peb lub pob zeb hauv plawv kev. Nws thiaj li tig los mus hais rau Txos hais tias, Txos, koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, koj tsis txhob raws kuv qab los na, tsam noog ya tag lawm. Thaum Xeeb hais li no ces Xeeb txawm nruab kiag pob zeb rau ntawm nws rab kav xum, ces Xeeb txawm maj mam nyas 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 mus tua cov noog saum ntoo saud. Zoo nkaus li kuj tsis deb heev thiab, tsuas li ntawm tsib rau daj rau nram hav nrad xwb. Ces Txos txawm sawv twj ywm pem no saib Xeeb tua noog nrad xwb. Thaum lub sij hawm ntawd kiag Txos tig los mus saib los kuj tseem pom lawv tus txiv ntxawm tus aub daj tseem nyob ntawm Txos ib sab thiab no na. Ces nyob kiag li ob peb nyuag dag ntawm qaum kev ntawd thiab xwb, txawm muaj ib koog nyuag hav khaub ntxhov ntxhov nyob kiag rau ntawd thiab. Tos Txos pom xwb ces ua cas txiv ntxawm lawv tus txiv aub daj txawm sis nkag mus fawb hnyo rau koog niag hav khaub hauv lawm. Yeej hnov lawv tus txiv aub mas hnia ntshawv ntshis thiab mus fawb nrov kig kaug kig kaug kig kaug rau hauv koog niag hav khaub hauv. Ces yeej tsis paub tias xyov tus txiv aub ho pom dab tsi nyob rau hauv li. Thaum no los Txos thab niam quav ntsej tus niag txiv aub ntawd li thiab. Ntshe heev kawg los tsuas tau li ib nyuag nas this ntawd thiab xwb no na. Txos saib mus ua cas koog niag hav khaub ntawd pheej tseem co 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 tas zog sub ne. Txos thiaj li xav zoj hais tias, Ab, txiv ntxawm lawv niag txiv aub no ua cas pheej yuav mus fawb dab tsi hauv tas zog li ne? Ua cas pheej tsis txawj tawm los li thiab ne? Thaum no Txos thiaj li mam ib nyuag nam zog mus xauj seb yog tus txiv aub pheej ua dab tsi tiag no. Txos thiaj li mam tib xauj mus no, ub, ua cas twb tsis yog tus txiv aub, es xyov lawv tus txiv aub nws twb khiav nws rov qab mus tsev puag thaum twg li lawm. Txos twb nyob kiag ntawd los Txos twb tsis paub li thiab. Txos mam li saib saib rau hauv koog niag hav khaub hauv no, ub, ua ciav txawm yog tib tug niag moj zeej nqeeb ho hnav ib ce niag khaub ncaws Hmoob, cas ho los pw tib tug niag zoo li cas rau hauv koog niag hav khaub hauv. Qhov uas ua rau Txos tau ntshai thiab tau ceeb loj tshaj plaws, mas yog thaum Txos saib kiag mus, ua cas zoo nkaus li niag moj zeej ntawd tseem nti nti tas zog, ua rau koog niag hav khaub ntawd ces tseem co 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 tas zog thiab. Thaum no ces Txos ib ce twb yoob tag rau ntawd, Txos thiaj li mam ua tib zoo saib saib no, ua ciav tus niag moj zeej lub taub hau ces txawm kauv kiag tib niag ntaub nrhoob dub, uas yog tej niag nrhoob uas thaum ub lawv cov laus pheej nyiam nyiam muab coj los qhwv rau ntawm lawv ob txhais kav hlaub no. Lawv tseem muab txiav coj los mus ua tau ib daim nyuag me nyuam sev me me, thiab tseem muab hnav nrog ib daim nyuag tiab, ho tseem hnav tib lub niag tsho liab ploog thiab. Ces txawm pw tib tug niag zoo li cas rau hauv koog niag hav khaub hauv. Thaum Txos pom li no mas zoo nkaus li nws tseem nti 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 zoo nkaus li nws yuav sawv los. Txos thiaj li mam tig mus hu Txos tus tij laug hais tias, Xeeb, koj los pem no seb. Thaum Txos hais li no ces Txos txawm ua ruam tau tes mus rau hauv koog niag hav khaub hauv. Ces Xeeb thiaj li los nrawm nroos los mus txog ntua. Xeeb thiaj li tig mus xauj mus pom dheev no, ua cas ho yog tib tug niag moj zeej nyob rau hauv koog niag hav khaub hauv. Tos nco xwb ces Xeeb twb khiav tso sam ntws ceev li ceev los mus ua ntej hlo lawm. Xeeb twb tsis nco qab txog tias tshuav Txos li. Ces Txos mam li khiav quaj khiav quaj khiav poob plig tag lawv qab puag nram qub qab los mus caum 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 Xeeb xwb. Thaum Txos thiab Xeeb nkawd ob leeg sib tw quaj sib tw khiav los mus txog ntua rau pem zos no, ces ua cas ho pom nkawd tus txiv ntxawm tus txiv aub daj uas puag ta raws raws nkawd kev mus txog rau puag nram qab zog nrad. Ua cas tus txiv aub daj nws twb nyob nws puag pem tsev no thaum twg lawm? Los xyov ntshe puag ta tus txiv aub daj no twb tsis tau raws nkawd qab tuaj mus, los xyov yog li cas tiag. Thaum Txos nkawd ob kwv tij khiav los mus txog rau pem zos no, ces nkawd twb los pom nkawd ob tug txiv ntxawm uas puag ta zaum ntawm mos kaum tsev ntawd, nkawd tseem nyob nkawd ntawd nkawd tseem sib tham nkawd ntawd. Ces Txos tus tij laug Xeeb uas yog tus ib nyuag paub tab zog lawm, nws thiaj li mam los tham qhia rau ob tug txiv ntxawm ntawd. Yog li no ob tug txiv ntxawm ntawd thiaj li hais kom Txos nkawd ob kwv tij cia li coj nkawd qab mus saib no. Thaum lawv mus txog ntua rau puag nram qhov chaw uas muaj ib koog niag hav khaub muaj tus niag moj zeej nyob rau hauv, ces Txos nkawd thiaj li mam taw taw tes qhia rau ob tug txiv ntxawm. Ob tug txiv ntxawm thiaj li mam mus fawb tsuag tsuag tej nyuag hav khaub ntawd nkawd mus saib tsuag tsuag tag nrho, ua cas yeej tsis pom dab tsi li. Tab sis mas zoo nkaus li hauv koog niag hav khaub hauv tseem muaj ib lub nyuag chaw sov so. Nkawd saib rau hauv koog niag hav khaub hauv ces yeej du lug, yeej zoo ib yam nkaus li yog ib lub chaw uas twb muaj tej yam dab tsi los mus nyob nyob tau ntev loo rau ntawd lawm. Yog li no ob tug txiv ntxawm thiaj li tsis pom qab yuav cem Txos nkawd. Nkawd saib los kuj tsis pom muaj dab tsi nyob rau ntawd, tab sis mas nkawd yeej muaj ntsis xoom xais lawm thiab. Ces nkawd txawm cem cem Txos nkawd ob kwv tij hais tias, me nyuam yaus xwb ua ntsuas tuaj mus ua si tuaj mus laij deb tag npaum li no, tsis paub ntshai li los ua cas, kav tsij mus tsev xwb tsis txhob tuaj laij laij lawm nawb. Nkawd cem cem thiab yws yws li no tag xwb ces lawv sawv daws txawm ua ke rov qab los mus rau pem zos no lawm. Ces zoo nkaus li nyuam qhuav tau li ob peb nyuag hnub tom qab ntawd thiab xwb no lauj. Hnub ntawd ces Txos lawv cov me nyuam yaus kwv tij hauv zos no lawv txawm sib yaum tau muaj li tsib rau leej. Lawv kuj muaj ob peb leeg uas yog cov loj zog li 8 xyoo 9 xyoo lawm thiab. Ho dua li ces Txos lawv tseem yog cov yau zog li ntawm 4 5 xyoos 6 7 xyoo tej. Ces lawv txawm sib yaum mus lov nplooj qaub nyob rau puag nram lawv qab roob ntshe yuav mus li ntawm 20 nas this tej rau puag nram ub nrad. Ces tseem mus dhau ntawm qhov uas Txos nkawd tuaj mus pom tus niag moj zeej ntawd mus rau puag nram ub lawm thiab. Qhov tseeb tiag ces lawv cov me nyuam uas loj zog ntawd ces lawv twb nrog nrog cov laus mus nrhiav noj nrhiav haus ces lawv twb mus pom tej chaw uas muaj muaj cov nplooj qaub ntawd lawm. Yog li no lawv cov loj lawv thiaj li tau sib yaum mus, tab sis mas Txos lawv cov yau ces lawv tsuas yog raws kev mus xwb. Thaum Txos lawv cov me nyuam yaus ntawd lawv mus txog ntua rau puag nram qab roob nrad xwb, ces txawm muaj ib lub nyuag qab pob zeb loj loj siab siab cau cau ntshe yuav siab txij ntua li saum tej ru tsev saud thiab. Thaum Txos lawv pheej los los ntsaug qaub mus ces lawv txawm mus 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 tshwm plaws rau puag nram lub nyuag qab pob zeb loj loj cau cau nrad. Ces Txos txawm sim pom dheev, ua cas yog tib tug niag moj zeej, zoo nkaus li muaj neeg muab nqa coj tuaj mus tso tib tug niag pheeb ais rau nram lub nyuag qab pob zeb nrad. Thaum no ces tag nrho lawv cov me nyuam yaus ntawd ces lawv twb tib txhij los mus txog ntua rau ntawm chaw ntawd, los saib kiag mus xwb, ces hub yuv, tus yuav ntshai li cas yuav quaj li cas yuav qw li cas yuav khiav li cas los muaj tag. Lawv cov loj ces lawv twb sib tw khiav ua vij vij voog voog los mus tag nrho lawm. Tshuav Txos lawv ob peb leeg uas yog cov yau zog ces lawv tseem quaj vij vag khiav lawv qab los mus. Raws li thaum lawv sawv daws los txog ntua ntawd lawv pom dheev mus, mas lawv ib leeg kuj pom txawv lawm ib yam. Muaj tej tug ces nws yeej qhia hais tias nws pom mas yog ib niag dab tuag lwj lwj cia li los mus pheeb ais tib tug niag zoo li cas rau ntawd. Ho muaj tej tug ces nws kuj pom hais tias tus ntawd mas yog ib tug niag moj zeej nqeeb uas lawv muab kho khaub ncaws rau hnav, es ntshe yog lawv cov laus muab xa dab tuaj tso rau ntawd xwb. Ces thaum lawv mus pom li no lawv sib hem sib khiav los mus ntawd ces cov loj khiav los mus ua ntej tag ces cov yau ces khiav ntog khiav ntog khiav ntog mas hauv caug hle tawv tag, khiav quaj vij vaj vij vaj los mus tsev. Thaum lawv twb khiav los mus txog rau pem zos no lawm ces cov me nyuam yaus ces lawv khiav los mus quaj vij vij vaj vaj ces cov laus thiaj li muab cem cem. Ces lawv thiaj li mam qhia rau cov laus hais tias yog lawv tau mus pom li ntawd es lawv tau sib hem sib khiav los mus, es lawv poob plig tag lawm. Yog li no cov laus tseem tau muab qaib muab qias coj mus hu lawv plig tib si. Ces lawv twb ho nyob nyob los mus tau tsis ntev tom qab ntawd, thaum no ces Txos lawv cuab kwv tij lawv kuj ho muaj neeg los mus tim Thaib teb los tos tau lawv. Ces lawv thiaj li los mus rau sab Thaib teb thaum xyoo 1978 ntawd. Tab sis mas thaum Txos lawv twb los mus tag ntawd lawm los kuj tseem tshuav ib co kwv tij Hmoob lawv kuj tseem nyob lawv rau hauv lub zos no. Kuj tsis paub tias xyov thaum lub sij hawm ntawd lawv mus luas Nplog liab tag lawm los xyov lawv kuj ho muab kev tuaj mus rau Thaib teb tag lawm thiab. Mas tej dab neeg uas kuv pheej tham txog lub caij lub nyoog thaum peb Hmoob tawg teb tawg chaw ua tsov ua rog li no, mas twb vim yog lub caij lub nyoog no los peb tej niam tej txiv tej laus lawv yeej paub tej dab neeg no ntau dua, thiab lawv tseem nyob txhij nyob txhua, lawv thiaj li muab tham ntau ntau tuaj, ces kuv thiaj li ho tau muab tham rau peb mloog thiab xwb. Tsis tas li xwb, nyob rau thaum lub caij peb Hmoob tawg teb tawg chaw ntawd rov qab mus rau lub neej qub qub puag thaum ub, mas peb tej dab neeg thiaj li zoo mloog thiab muaj qab hau. Dhau li ntawd los mus rau tom qab no, los mus rau xyoo 2000 rov yav no lawm, ces zoo nkaus li tej niag dab neeg tej niag kev sib hem no zoo nkaus li pheej tsis tshua muaj laij pes tsawg lawm. Es txawm li cas los hnub no kuv ho muab zaj no coj los mus tham ua ib qho niag kev sib hem rau peb mloog, los peb sawv daws lam mloog ua ib qho niag kev laug caij laug nyoog laug sij hawm xwb. Es ua tsaug rau tus kwv tij uas koj kuj tseem qhia tau zaj no tuaj thiab kuv tsuas muab tham tau li no thiab xwb. Es thaum kawg no thov kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.